que ayer había Ahí están tus hijos, Jero. Sí, esos son madrugadores. A partir de las 6 ya empieza a gritar. Los despertadores de Jero, eh. No, lo lindo es que si no me levanto a la hora que le doy el maíz, porque 5:30 le doy el maíz, pues ya amanece todo. Entonces viene y me golpea las puertas con su pico, como que diciendo, No. No te la puedo creer. No me puedo. No, y entonces me levanto y le doy el maíz y ahí ya le abro, viste, a los pollitos su donde duerme, todo eso, y le doy ya también. Si no, Ya está. La despiertan. Pero son así los son así los hijos de esa clase. Porque a mí, por ejemplo, yo llego a las 4 del trabajo y cuando llego ya están esperando en la puerta para que le abra la puerta y lo deje salir, ¿viste? Porque, pero es cómico, yo llego a las 4 acá y ya me están haciendo ruido para que vaya y le abra la puerta. Bueno, los gatos son iguales, ¿eh? Yo tengo una gata. La gata es igual. Que a veces que decimos, bueno, hoy que es feriado, vamos a dormir un poquito más. No, la misma hora. Ella quiere comer, ella está acostumbrada a comer a cierta hora y... Claro, es imposible de hacerle entender. A veces se come almohadazos, pero bueno. Buen día, hermanos. Buen día. Buen día, Sergio. Ah. Ahí casi sobre la hora ya. Después de la reunión los saludo bien a todos, así que los voy a silenciar. Muy bien, maitei rory enterovetévape g̃uarã, che hermanokuéra, ame'ẽ peẽme la bienvenida, ñandeaty fin de semana gua. Ko este díape, bueno, Jehová oprepara ñandéve peteĩ banquete espiritual, no? Ikatu ja'e, no? Primeramente ñahendúta peteĩ discurso bíblico ha público. Ha upéi, bueno, ñahesa'ỹijóta pe artículo oĩva ñane revista Ñemañaha, no? Artículo número 33, iñinteresante ko artículo. Bueno, ñamoñepyrũ porã hag̃ua ko, ko aty, japurahéi pe siguiente canción, la número 77, hérava Luz ohesapéva ko mundo. Bueno, ha upéi japóta pe ñembo'e. Luz. Ñañembo'e. Ore Ru yvágape reiméva, reñakãity ne renondépe ko pyhareve roagradece hag̃ua heta mba'e nde reme'ẽva oréve, principalmente ore rekovére, ha avei katu roipuru ko regalo tan valioso rojapo hag̃ua ne rembipota. Roagradeceterei ko oportunidad, ko privilegio roguerekóva, ikatu roñembyaty ore hermano-kuérandi ko pyhareve romomba'eguasu hag̃ua nde réra, roaprende hag̃ua mba'éichapa roikova'erã nde rapére. Upévare roagradece ko'ág̃a guive ko aty nde reprepara hína oréve guarã. Tuichaiterei orepytyvõta ko'ã mokõi hora ore atýgui. Upévare rojerure ndéve nde Espíritu Santo ikatu haguáicha roñekonsentra ha rojesareko porã káda pártepe. Orepytyvõmína rograva hag̃ua ore akãme ha ore korasõme opa mba'e rohendúva ko atýpe ha upéi ikatúta romoĩ en práctica ko'ã mba'e ore rekovépe. Péicha ikatu podemos agradarte ha ry'aitereíta. Oremandu'a ore hermano-kuéragui ohasáva heta mba'e ijetu'etéva. Alguno lamentablemente oĩ preso ifiel rupi, otro operde va'ekue peteĩ ohayhúva, alguno ohasa hína alguna situación difícil oñekebrantáva chupekuéra ha oñedeprimíva. Nde rentende porã chupekuéra. Upévare ore Ru Jehová, toipytyvõmína chupekuéra, eme'ẽmína hikuái nde espíritu oaguanta hag̃ua un poco más ha péicha osegíta ifiel ndéve g̃uarã. Entéro mba'e roagradese ha rojerere ndéve nde Ra'y Jesús sacrificio rupive ha ro'e ndéve taupéicha. Taupéicha. Muy bien, hermanos, ya haguéicha. Entonces, primeramente, ñahendúta peteĩ discurso. Ñane hermano Iván Ochoa, oúva Congregación Manuel Alberti, Guaraní, opresentáta ñandéve ko discurso, hérava, Ikatu ñasẽ ko mundo pytũmbýgui. Ñahendumi chupe. Gracias, hermano. Pe 21 de octubre de 1879, peteĩ tapicha iñarandúva hérava Tomás Edison ojapo peteĩ foco térã lámpara de luz hesakãva. Upe ojapóva heta tapicha oipytyvõ oipuru upe invento omohesakã hag̃ua. Ko'ã árape ñande jaipuru ko'ã mba'e ikatu haguáicha omohesakã hag̃ua. Sin embargo, heta hénte oĩ pytũmbýpe. Mba'e pytũmbýpa ñañe'ẽ? Umi pytũmby espiritual. Péro mba'érepa upéva? Bueno, pórke heta oĩ he'íva jaiko porãveha ko'ág̃a. Heta mba'e pyahu osẽ ko síglope. Por ehémplo, omotenonde hag̃ua umi transpórte ipya'evéva ymaguarégui. Jaguereko avei umi medio de comunicación, por ejemplo celular ha internet. Pe celular rupive ikatu ñañe'ẽ mombyry guive. Ha upéicha avei internet ofasilitave ñandéve ñande trabajohápe, ñande estúdiope ha ikatu ñañekomunika ñane hentekuérandi. Ha avei omehora pe servicio médico umi invento pyahu rupive. Por ehémplo, ojejapo vakúna opa hag̃ua ko koronavírus rehe. Heta mba'e. Péro ko'ág̃a jahecha ko múndo oiha pytũmbýpe. Mba'érepa ja'e ko'ã mba'e? Si heta invénto iporãva ojejapo, mba'érepa ko múndo oĩ pytũmbýpe? Bueno, pórke ojejapóma heta mba'e porã ko múndope jahechahaguéicha ko'ápe. Péro upéicha avei oiko umi mba'e ivaíva. Por ehémplo, pe siénsia ha teknolohía rupive omoporãve umi televisión jahecha porãve hag̃ua. Así ke kóva ha'e peteĩ invénto pyahu, iporãva. Péro ko'ág̃a umi komersiánte ivare'a hikuái pláta potágui omoĩ televisiónpe heta mba'e tie'ỹ ha ñeñupa mba'eve ỹrõguáicha. Lomímonte Internet. Heta ikatu ñanevenefisia pórke ikatu ñanerreuni Internet rupive, ikatu japredika Internet rupive ha heta mba'e ikatu jatopa. Péro de vuélta, Ko'ã umi komersiánte omoĩ heta mba'e tie'ỹ ha heta mba'e vai. Upévare Segunda de Timoteo capítulo 3 versículo 1 al 5 oñe'ẽ ko'ã mba'ére. Jahekami ko texto mba'épa he'i ha upéi ñamyesakãta, no? Segunda Timoteo, ikatu jaheka ñande Biblia, capítulo 3, jaleéta versículo 1 al 5. Ha jahechami la situación ko múndope. He'i, Péro eikuaáke, umi ára pahápe pe situasión ijetu'úta ha ipeligrósota, pórke umi hénte ojepy'apýta ijehénte, iplatarayhúta, oñembotuicháta, oñemomba'eguasúta, oñe'ẽ vaíta Ñandejárare ha hapicháre, naiñe'ẽrendumo'ãi ituvakuérape, imalagradesídota, oheja reíta hapichápe, ndohayhumo'ãi ihéntepe, ndoikoporãsemo'ãi avavéndi, oñe'ẽ reíta ótrore, ndojejokokuaamo'ãi, isalváheta, ndaijemo'ãi mba'eve iporãvare, itraisionérota, ikaprichósota, ijorgullósota. Ojapóta chupekuéra ogustávante ohayhu rangue Ñandejárape. Ha'etévaicha oservíva Ñandejárape, péro hekovére ohechaukáta ndoikoha upéicha. Upévare aníkena araka'eve ejehe'a ko'ãichagua héntere. Jahechápa umi mba'e pytũmby oĩva ko múndope? Jahechahaguéicha pe imáhen. Por ehémplo, ko téxto omombe'u heta tekotie'ỹ. Umi omendáva ndojeroviái ojehe ni ndojehayhu kómo famíliaicha. Avei ko'ã mba'e oje'éma oikotaha ko yvy ape ári, ojejapo heta mba'e arandu ko'ã mba'ére oporosaria hag̃ua. Por ehémplo pe ateísmo ombo'e pe evolusión rehe. Upévare heta hénte ojerovia umi mito, superstición ha umícha. Ha umi mba'e ohecháva jahecháva pe imáhen, hambre, guerra, terremoto. Ha ko'ã mba'e ndaha'éi pe espíritu hesakãva, sino ko múndo pytũmbypegua. Péicha avei oñorairõ pe religión, terrorismo oĩva ko múndo rehe. Así que heta prueba ohechauka ñandéve ko texto. Péro umi mba'e oĩva, perdón, oikóva ko'ág̃a rupi ohechauka mba'éichapa oñekumpli Pablo he'i va'ekue en Efesios capítulo 4, versículo 17 al 19. Jahekami ko texto ha ñamyesakã mba'éichapa oñekumpli ko ñane tiémpope. Sería Efesios capítulo 4, Ha jaleemíta versículo 17 al 19. Efesios capítulo 4, versículo 17 al 19 he'i, Upéicharõ, ko mba'e ha'e peẽme ha ajerure jey jey peẽme ñande Ruvicha rérape. Anive peiko umi hénte ko mundopegua oikoháicha, pórke ha'ekuéra oiko asegún umi voryre'i opensávante. Ha'ekuéra oĩ pytũmbýpe ha oñemombyry pe jeikove oúva Ñandejáragui, ndoikuaaségui Ñandejárape ha ipu'ãhatã rupi hikuái. Ko'ãva ningo ndoikuaavéima mba'épa iporã ha mba'épa ivai, notĩveitéma hembiapo vai hag̃ua, ojapo umi mba'e ky'a ñanembojeguarúva ha ñanekontenta voi hikuái. Pe jahechahaguéicha pe imagen 2, por ejemplo, ko versículo ohechauka ke heta tapicha oiko plata pota rapykuéri, ojoguaségui heta mba'e rypy orekóva iñakãme, upévante ohupyty hag̃ua. Ha'ekuéra oreko iñakãme ke upéva ikatu ombovy'a hag̃ua hekove. Osakrifika omboyke ifamília ha upe iñapytu'ũ iporãva. Por ehémplo, pe versíkulo 18 he'i ke ha'ekuéra oĩ pytũmbýpe ha oñemombyry pe jeikove oúva Ñandejáragui. Mba'érepa upéva? Bueno, oiko umíva pórke ndoikuaaséi mba'eve Ñandejáragui ha upévare ipyatã hikuái. Ha upéva ndaha'éi ndoguerekógui upe oportunida oikuaa hag̃ua Ñandejáragui, síno orrechasa Ñandejárape iñepyrũ guive, ha upéva oiko ipyatãgui. Péro ñanentende porã ko'ã mba'e ikatu ñamoĩ peteĩ ehémplo. Ñañeimahinamína jarekóva peteĩ kácho ñande peteĩ kácho, oñepyrũve ñande pire ipyryrýi, péro jaipuru memérõ ñamba'apohápe oñepyrũ ikácho, ajépa. Bueno, upéicha avei umi tapichápe onasepe isensible ikorasõ, péro ohesárõ heta mba'e ijetu'úva oñepyrũ hatã ikorasõ. Pe versículo 19 he'i ke oĩha umi hénte ikorasõ hatã oñepyrũ hembiapo vai. Upéva ojapo mba'eve yrõguáicha. Ha umi hekoky'áva amaske hekoky'a, upépe katu hekoky'ave. Péro ko'ág̃a oĩ peteĩ porandu iñimportánteva. Mba'érepa ko múndo oĩ pytũmbýpe? Mba'érepa ko múndo oĩ pytũmbýpe? Bueno, Ñandejára Ñe'ẽ he'i ko múndo oĩha pytũmbýpe osãmbyhy rupi pe Aña ruvicha. Satanás ha idemoniokuéra hína pe omomýiva umi héntepe ojapo hag̃ua mba'e vai. Satanás ombohasa ipyty ha omoingo vai la héntepe. Avei ombotavy hetaiterei pe rrelihión japu rupive. Ha ikáusare ko múndo oĩ pytũmbýpe he'iháicha Isaías 62, jahekami ko téxto, hermano. Isaías capítulo 62 ha jahechami la situasión oĩva ko múndope. Satanás káusare. Isaías capítulo 60, versículo 2, ha jalemíta parte A. Isaías 62 he'i, Umi arai hũ kuripáta umi tetã, ha ko yvy opytáta pytũmbýpe. Jahechápa pe situasión? Satanás omombyryse opavavépe Jehovágui ha oipota ñamboyke la Biblia he'íva. Umi ñuhã oipurúva demoniokuéra heta mayty. Así ke ko'ã mba'e oiko ojehecha hag̃ua Jehová añoite orekoha derécho ñanesãmbyhývo. Péro ko'ág̃a oĩ ótra porandu iñimportánteva, Araka'épa ko múndo osẽta pytũmbýgui? Araka'épa ko múndo osẽta pytũmbýgui? Bueno, la Biblia he'i opataha ko múndo oĩva pytũguýpe. Jehová ndoguerohoryiete umi mba'e vai ojejapóva ko múndope. Ha'e, Ñandejára ohundíta umi pytũguýpe oikóvape. Ha pe lívro de Sofonías ohechauka mba'éichapa Jehová oipe'áta opa mba'e vai. Jahekami Sofonías capítulo 1 versículo 14 al 18 ha upéi ñamyesakãta mbykymi. Sofonías capítulo 1 ha jaleéta versículo 14 al 18 y mientras vayamos leyendo estos versículos, imaginémonos cómo va a ser este día para los que estén en oscuridad. Sofonías capítulo 1, versículo 14 al 18 he'i, Hi'ag̃uimbaitéma Jehová ára guasu. Hi'ag̃uimbaite ha pya'eterei og̃uahẽ. Hatã hyapu Jehová ára, ha oporomongyhyje. Upe tiémpope umi gerréro ojedesesperáta ha hatã osapukáita. Upe díape Ñandejára ohechaukáta ipochyha. Upe díape umi hénte ohasa asy ha oñalamentáta. Upe díape oúta peteĩ torménta ha sarambi opytáta. Upe díape iñypytũta ha hũmbáta. Upe díape ijaraipáta umi ha umi arai hũmbaitéta. Upe díape umi hénte ombopúta umi turu ha osapukáita oho hag̃ua gerrahápe. Umi hénte oatakáta umi siuda isegúro porãvape ha umi tórre oĩvape umi murálla eskínape. Che, Jehová, ambohasa asýta umi héntepe, oikóta oguata hikuái umi siégo ojapoháicha. Ajapóta upéva pórke ha'ekuéra opeka che kóntrape. Umi hénte ruguykue oñehẽmbáta pe yvýre, ha umi hyekue katu opytáta upérupi pe avónoicha. Che, Jehová, ahechaukáta che pochyha, upe díape umi óro ha umi pláta orekóva hikuái ndaikatumo'ãi osalva chupekuéra. Che chepochyetereíta ha upéva ha'etéta peteĩ hata ohapýva opa mba'e oĩva ko yvy ape ári. Che aguerúta peteĩ ñehundi guasu Ahundíta enterove oikóva ko yvýpe. ¿Hemos imaginado cómo va a ser este día? Por ejemplo, versículo 14 he'i que Jehová ára guasu hi'ag̃uimaitéma, está muy cerca. Pero emañami ko detalle. He'i que upe ára umi guerrero ojedesesperáta ha hatã osapukái. Mba'érepa? Bueno, porque umi arma oipurúva oñorairõ hag̃ua ndorekovéima ningún valor Jehová kóntrape, porque Jehová oipurúta ipoder celestial ojuka hag̃ua hikuái. Pe versículo 17 he'i que ohasa hag̃uáicha Sofonías tiémpope, Jehová ombohasa asýta umi héntepe, porque ndojaposéi ivoluntad. Ha avei oguata umi ciego ojapoháicha, porque opeka ikóntrape. Ha ndotopái ninguna salida. Pe Jehová ára guasu, umi enemigo ruguykue ha hugakue opytáta upérupi pe abónoicha. Ha pe versículo 18 he'i que upe díape umi oro ha plata orekóva hikuái ndaikatumo'ãi osalva chupekuéra. Umi hénte ojagarráta umi mba'erepy orekóva ha omombóta pe kállepe. Péro ñande jajerovia Jehováre ha jaikuaa jaikotaha umi ára pahápe. Por eso, aunque será un día de destrucción selectiva, ciertamente va a ser un día de juicio terrible para aquellos que andan en oscuridad, los que no hayan guardado silencio respetuoso delante de Jehová, los que no hayan obedecido y hayan pecado con alevosía. Oñekumplipa vove la Biblia he'íva ko ára paháre, ojehecháta Jehová añete orekoha derécho ñanesãmbyhývo. Péro ko'ág̃a oĩ peteĩ notísia iporãva. Nde ikatu resẽ ko múndo pytyvýgui ha reike Ñandejára ohesapehápe. Jahechamína mba'éichapa upéva en Isaías capítulo 60, versículo 1 ha 2. Ko'ág̃a jahekami Isaías capítulo 60, versículo 1 ha 2. Ha jahechami mba'éichapa ikatu ñasẽ ko múndo pytũmbýgui. He'i, Jerusalén, Jehová podér omimbi nde ári. Epu'ãna ehesape pórke ko'ág̃a ojehesape nde ári. Umi arai hũ okuripáta umi tetã, ha ko yvy opytáta pytũmbýpe. Péro Jehová podér omimbíta nde ári, ha ojekuaáta ha'e ohesapeha nderehe. Si vemos en, en el versículo 1 he'i Jerusalén ha upéi oĩ peteĩ eh, marquita, abajo de todo he'ise kuña. Mávapa ko kuña? Bueno, pe kuña orrepresenta Jehová organisasión oĩva yvágape. Oje'éva avei ha'eha umi 144.000 unhído sy. Pe áño 1919-pe pe kuña opu'ã ohesape hag̃ua, ha osegi ojapo upéicha ko'ág̃a peve. Umi 144.000 unhído apytégui oĩ gueteri oikovéva ko'ág̃a peve ñanendive. Unhído apytépe oĩ peteĩ grúpo michĩ hérava Cuerpo Gobernante. Ko'ãva hína pe tembiguái jeroviaha ha iñarandúva Ñandejára omoĩ va'ekue ome'ẽ hag̃ua ñandéve tembi'u hi'oraitépe. Péro mba'épa ojapo ko tembiguái jeroviaha ha iñarandúva ome'ẽ hag̃ua ñandéve umi mba'e espirituál hi'oraitépe ñaikotevẽva? Bueno, ojapo mokõi mba'e ikatu hag̃uáicha ñamba'apo ipype. Primero, japredika ha upéi ojapo rreunionkuéra. Pe japredika rupive ñamohesakã umi mba'e Ñandejára Ñe'ẽ he'íva. Mba'érepa iñimportánte pe predikasión? Bueno, ñamohesakã umi tapichakuérape umi mba'e pytũmbypegua oĩva ko múndope ha umi mba'e hesakãva oúva Jehovágui. Umi tapichakuéra oñembojava'erã umi mba'e hesakãva oúva Jehovágui. Péro mba'e efékto oreko pe ko lus hesakãva? Bueno, jahechamína mba'épa he'i el Evangelio de Juan, capítulo 3, versículo 19 al 21. Mba'épa iñimportante japredika? Mba'e efecto oreko ko luz hesakáva umi tapichakuérape? Juan capítulo 3, versículo 19 al 21, he'i, Pe luz ou ko múndope, péro umi hénte ohayhu rangue pe luz, ohayhu pe pytũmby pórke ojapo umi mba'e ivaíva. Upévare oñekondena chupekuéra. Umi ojapóva umi mba'e ivaíva, ovy'a pytũmbýpe. Ha'ekuéra ndaja'éi pe luz rehe ha nosẽi voi hesakãháme pórke ndoipotái ojekuaa umi mba'e ojapóva. Péro upe ojapóva iporãva oho oiháme pe lus, ojekuaa hag̃ua ha'e ojapoha entéro mba'e Ñandejára oipotaháicha. Porque es importante entonces predicar, llevar esta luz que ilumina, que viene oúva Ñandejáragui. Porque he'iháicha versículo 21, umi tapicha ojapóva umi mba'e iporãva oiha, oĩ oiháme pe luz. Así que ko'ã mba'e jahecha umi tapichakuéra oikuaave'íta Ñandejáragui, por ejemplo pe revisita rupive, upévare iñimportante javisita jey. Umi persona oaceptárõ Ñandejára ñe'ẽ, upéva omohesakã chupe umi mba'e he'íva pe Ñandejára ñe'ẽ. Upévare oñekumpli la he'íva Isaías 60, 22, upépe he'i pe perdón, pe sa'imi oĩva upéi oĩta mil. Pe tetã michĩvagui oikóta peteĩ tetã ipoderósova. Che, Jehová, ambotuicháta chupe itiempoitépe. Ikatu haguáicha entonces, Ñandejára ñe'ẽ oike pe luz hesahaháicha ikorasõkuérape japredikáva'erã, jajapova'erã revisita ha estudio bíblico. Ikatu haguáicha hesakã umi mba'e he'íva Ñandejára ñe'ẽ. Ko'ág̃a, Jehová avei omohesakã umi mba'e pe rreunionkuéra rupive. Por ehémplo, entre semána jareko mbohapy rreunión hérava Tesóro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, ñambo'e porãve hag̃ua ha jaiko kristiáno teéicha. Pe primera seksión héra Tesóro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, bueno, upépe ñaaprendeve umi rreláto oĩva la Bíbliape. Ko rreuniónpe ojestudia porã la Biblia ha upéva ideprovécho ñandéve káda día ñande rekovépe ha ñamoporãve oporãve hag̃ua, perdón, ñaporombo'e porãve hag̃ua. Pe segunda sección héra ñambo'e porãve hag̃ua, upe parte ome'ẽ oportunidad enterove opractika hag̃ua umi presentación, ikatu haguáicha ñandekatupyryve japredika ha ñaporombo'e hag̃ua. Ha pe tercera sección héra cristiano, jaiko cristiano teéicha, bueno, upépe jahecha mba'éichapa ñanepytyvõ umi enseñanza bíblica. Péro peteĩ mba'e iñimportánteva ko sección-pe ha'e pe parte hérava Estudio Bíblico Congregación-pegua, ojejapóva con pregunta ha respuesta. Kóva ha'e entre semana. Upéi fin de semana, en este caso los domingos, jareko mokõi reunión. Pe primera parte, pe reunión fin de semana peguápe, oñeme'ẽ peteĩ discurso bíblico ojejapóva entéro héntepe g̃uarã, péro espesiálmente umi ou ramóvape. Ko'ã discurso ñanepytyvõ siémpre ñapensa hag̃ua umi enseñanza bíblica rehe ha jasegi hag̃ua ñamba'apo Rréino rehehápe. Upévare ideprovécho hag̃ua ñandéve umi discurso público, bueno, tekotevẽ ñanentende porã, jaheka umi texto he'íva pe discursante, jasegi pe lectura ha ñanentende ojexplica jave umíva. Pe segunda parte pe reunión fin de semana peguápe ojestudia pe revista Ñemañaha. Upearã ojejapo con preguntas ha respuestas. Ñaimévo pe Ñemañaha ñehesa'ỹijópe ha ñakomentávo, ñanepytyvõ jasegi hag̃ua ñaharõ vy'ápe pe múndo pyahu. Upévare, jaaprovecha porã hag̃ua ko aliménto oúva Jehovágui, tekotevẽ jastudia porã jaha mbove rreunionhápe, taha'e ñañeohápe térã ñane família ndive. Ikatu jaheka umi téxto ha jajeprepara ñane komentário jaleénte rangue. Péicha umi mba'e ñaaprendéva og̃uahẽta ñane korasõme ha oporãta avei umi ñañerendúvape. Jajepysaka porã va'erã avei umi ótro ermáno okomenta jave. Péicha enterovete ñaaprendevéta káda semána. Así ke primero jareko pe predikasión, ha upéi umi reunionkuéra. La pregunta es, mba'épa ikatu jahupyty jajapóramo ko'ã mba'e? Bueno, jahechamína mba'épa he'i apóstol Pablo en Hebreos capítulo 10, versículo 24 ha 25. Hebreos 10, versículo 24 ha 25. He'i, Ñaneinteresákena ojoehe ñande po'aite guive, ha ñanemokyre'ỹ japorohayhu hag̃ua ha jajapo hag̃ua iporãva. Oĩramo jepe ojepokuaáva ofalta meme rreunionhápe, ani ñande jaiko jafalta, síno ñanemokyre'ỹva'erã. Jajapova'erã ko'ã mba'e ko'ýte ko'ág̃a jahechávo Ñandejára día hi'ag̃uimbaitémaha. Mba'épa ikatu jahupyty o mba'épa jajapova'erã en este caso? Ani jafalta reunionhápe, ñanemokyre'ỹva'erã. Ajépa ñanemokyre'ỹ umi reunionkuéra, porque aunque no podemos vernos en persona, ñaneanima jahechávo otro hermano oñeconecta ñanendive. Cuando nos conectamos antes de la reunión para saludarnos, mba'éichapa, mba'eteko, cómo le va, ha upéi, opaha, o cuando termina la reunión, también quedarnos con nuestros hermanos. Ko'ã mba'e ñanemokyre'ỹ ha ko'ã mba'e ñatekotevẽ jasegi pe luz hesakãva. Así que ñaimerõ ko'ãva reunión-pe ñanepytyvõta ñamboyke hag̃ua umi mba'e vai oĩva ko mundo oĩva pytũmbýpe ha hesakápe Ñandejára rape rupi. Upévare, ñaikotevẽ pe salvación ikatu hag̃uáicha jaha porã Ñandejára rapére. Ñamboykeva'erã opa mba'e vai oĩva ko múndope jahecha haguéicha pe orgulloso, la religión falsa, umi mba'e vai oĩva ko múndope, jahecháva televisiónpe, jahecháva internet. Bueno, ñamboyke opa mba'e vai oĩva ko múndope, pórke ndaikatúi jajapo umi mba'e vai ha ñaharõ Jehovápe ñanepytyvõ hag̃ua, ndaikatúi. Upévare ñane organisasión rupive, pe tembiguái jeroviaha ha iñarandúva rupive, ñanepytyvõ ikatu haguáicha ñamboyke opa mba'e vaíva. Predikasiónpe ha rreunionkuéra ha umi puvlikasión. Ko'ág̃a oĩ heta puvlikasión internet-pe, ajépa? Bueno, jaaprovechava'erã ko'ã alimento espiritual oúva Jehovágui. Jahecha haguéicha pe tercera imagen, ko mundo aña ko'ẽrõite opáta. Upévare Jehová oipytyvõta umi iñerendúva chupe. Pe mundo pyahu oguerúta Jehová ndaiporimo'ãvéima umi jehasa asy, umi mba'e aña, umi ñemano ha opa mba'e vai oĩva ko múndope, ajépa? Ha jareko esperanza jaikovetaha ko mundo aña oñehundi vove. Ñañerendúramo Jehovápe, ñamanóramo jepe ha'e ñamoingove jeýta, ajépa? Gracias mante, hermano. Upévare, hermanokuéra, ñaaguantákena, jasegíkena fiel Jehovápe, jajapomongetákena umi mba'e espiritual térã hesakãva oúva Ñandejáragui. Ñañerendúkena pe tembiguái jeroviaha ha iñarandúva, japredikávo ha jahávo rreunionkuérape ha jaleévo umi puvlikasionkuérape. Jajapóramo upéva, og̃uahẽ pe Ñandejára Rréino ikatu jaikóta opa ára g̃uarã ha upépe ikatu ja'e porã maitei rory ko múndo pyahúpe. Hermano Iván, pero agradecertereí ndéve nde discurso, hermano, nde reme'ẽva oréve ko, ko pyhareve, pero disfrutaiterei nde, nde discurso, iclaroiterei, ah, rejapo porã, gracias mante, Iván. Osẽ porã. Bendiciones para vos y también para nuestros hermanos de Alberti Guaraní avei. Muy bien, ko'ág̃a entonces jahasáta pe otra parte, ¿no? Ñande atýgui, ñemañeha ñehesa'ỹijo. Ñane hermano Joel Barrios oreko ikárgope ko estudio. Me la bienvenida enterovévape, peiméva conectado ápe Zoom rupive, avei umi ñanderecháva YouTube rupive ha ñanderendúva avei llamado telefónico. Gracias mande peñeconecta haguére. Ko este día ñahesa'ỹijóta ojehaguéicha pe ñemañaha, pe artículo ojestudiáva número 33. Péro jajapo mbove, ñamomba'eguasúta ñande Ru Jehovápe japurahéivo chupe pe purahéi 111. Roinvita enterovévape japurahéi hag̃ua purahéi 111 hérava Umi mba'e ñanembovy'áva ha ipyenda Mateo 5:12. Ko este día jahesa'ỹijóta hína ko tema. Javy'a umi privilegio jarekóvare ko'ág̃a. Ha pe texto omopyendáva ko artículo ha'e hína Eclesiastés 6:9, he'íva, Ikuentave jadisfruta umi mba'e ikatúvare jahecha, jaiko rangue jaipota umi mba'e ndaikatumo'ãiva jahupyty. Ha jahecháta mba'ére iñimportánte jajapo ko konsého oñeme'ẽva hína ápe. Mba'érehepa ñañe'ẽta? Bueno, ajépa enterovéva jahayhueterei Jehovápe ha jajapose opa mba'e iservísiope. Upévare heta ñande apytépe oĩ oñeha'ãva hína omba'apove predikasiónpe térã ohupyty hag̃ua hetave priviléhio kongregasiónpe. Ahora, mba'épa ikatu jajapo ñañeha'ãvéramo jepe ndajahupytýiramo umi méta jarekóva? Térã mba'épa ikatu ñanepytyvõ jasegi hag̃ua javy'a ha ñandeguápo Jehová servísiope? Umi rrespuésta jatopáta hína peteĩ ehémplo Jesús omoĩ va'ekue, jahechátava ko ko estúdiope. Así ke pomokyre'ỹ che ermanokuéra, pejapoháicha siémpre, ikatu hag̃uáicha pekomenta, ajépa ha peiporu avei umi téxto bíblico ikatu hag̃uáicha ñamopyenda. Ha ñamoñepyrũta ñande estúdio, ha upearã ñanepytyvõta hína pe lectura rupive ñane ermáno Francisco Fernández. Ha'e oleéta ñandéve por favór pe párrafo uno. Ñande niko jareko hetaiterei traváho jajapo va'erã amáske hi'ag̃ui pe fin. Enterove jajapose voi opa ikatúva Jehová servísiope. Heta oĩ omba'apovémava hína predikasiónpe ha algúnope hi'ãiterei oservi de prekursór, ótro katu omba'aposeterei Betélpe térã konstruksiónpe, taha'e omopu'ã hag̃ua umi Salón del Reino, Salón de Asamblea, sukursál térã umi ofisína rremóta de traduksión. Avei hetaiterei ermáno omba'apo jejopy hína oiko hag̃ua chuguikuéra siérvo ministeriál térã ansiáno. Oiménengo ovy'aite Jehová ohechávo mba'éichapa ipuévlo kyre'ỹme oñeha'ã oservi porãve chupe. Porandu párrafo uno pegua he'i hína mba'e mba'épa ojapo hína heta ermáno omba'apove hag̃ua Jehová servísiope. Hermana Magda, Magdalena. Ohechuka ñandéve que heta jajapose voi upa ikatúva Jehová servicio-pe, no? Pero he'i que oĩ omba'apóva hína predicación-pe ha alguno-pe hetaiterei servicio de precursor. Así que ikatu he'i que ojapose hetaiterei mba'e, por ejemplo Betel-pe, omba'apose construcción-pe, taha'e omopu'ã hag̃ua peteĩ salón o asamblea o sucursal he'i oficina remota-pe de traducción. Así que hetaiterei mba'e oĩ que umi omba'aposéva Jehová servicio-pe ojapo ikatúva. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei Magdalena nde comentario, gracias mande. Hermana Fidelina. Sí. Ahí está. De seguro que ovy'aite Jehová ohechávo mba'éichapa ipueblo kyre'ỹme oñeha'ã oservi porã chupe. Y seguir el ejemplo del profeta Isaías, que dice, Ápe ningo aĩ che, chemondóna chéve. Muy bien. Iporãiterei Fidelina. Gracias, mande. Hermana Luisa. Bueno, avei heta, heta hermano oĩ omba'apo jejopýva hína oiko hag̃ua chuguikuéra eh, siervo ministerial térã anciano, así que enterovetéa oĩva ko pueblo de Jehovápe de una u otra manera jaservi Jehovápe ha'e oipotaháicha. Upeichaite, iporãiterei hína. Así que hetaiterei trabajo oĩ hína. Amáke hi'ag̃ui la fin, heta mba'e oĩ jajapo hag̃ua. Péro mba'épa ikatu oiko? Jahechamína péva párrafo 2-pe, por favor. Péro ikatu hína ñañeñandu vai oiméramo heta tiémpoma ohasa ha ndajahupytýi gueterei umi méta jarekóva Jehová servísiope. Ikatu avei ñañedesanima hína jahasáma haguére la eda jahupyty hag̃ua umi priviléhio jaipotaitereíva térã ñane situasión nome'ẽi rupi upearã. Upéva ningo oiko va'ekue Melísare. Ha'e omba'aposeterei va'ekue Betélpe, térã ohose pe Escuela de Evangelizador-pe. Péro ha'e he'i, Che ningo ahasapáma la eda ahupyty hag̃ua ko'ã priviléhio. Upévare ko'ã mba'e chéve g̃uarã peteĩ suéñontema, ha upéicha rupi añedesanima sapy'ánte. Porandu párrafo 2 pegua he'i, Mba'éichapa ikatu ñañandu ndaikatúiramo jahupyty peteĩ méta jarekóva Jehová servísiope? Hermana Cristina. Ahí está, listo. Este, ikatu hína ñane ñandu vai térã ñañandu ñane desanima hína ndaikatumo'ãi jahupytýramo peteĩ meta. Muy bien, upeichaite ikatu oiko ñanderehe upéva hína. Iporãiterei Cristina nde comentario, gracias. Eh, hermana Juanita. Jarekoháicha ko'ápe no ko ejemplo que Melissa ha'e ijedáma, no? Ha'e ndikatuvéima ojapo pe oreko pe privilegio eh, ha'e opensáva, no? Chupe g̃uarã peteĩ sueño ndéma he'i. Así que ñande avei katu jajecha ko'ã situación-pe, pero eh, o sea, eh, jareko alguna situación nome'ẽiva ñandépe posibilidad, no jajapove, jajaposeve jareko pe gana, pero ikatu ndajajapói. Pero Iporã avei ñañekonforma que oĩ tiempo kuri ikatuha jajapopaite ikatumíva guie. Muy bien. Upeichaite, iporã Juanita la comentario. Hermana Roxana. He'iháicha Proverbios 13:12, no? Ñanemokorasõ rasy ningo otarda jave algo ñaharoitereíva, no? Entonces, si ñane circunstancia térã ñane edad rupi ndaikatúi jahupyty algún privilegio jaipotáramo, ikatu ñanedesanima. Upeichaite. Muy bien. Iporãiterei ha gracias recomendar avei pe texto. Hermana Mimi Castillo. Ha, ha otra cosa ikatu ñadesanima, no? Ñande jajapose heta mba'e, pero ñande edad ohasáma. Ha upéva, no, ikatu ndajajapói peteĩ mba'e que jajaposéva Ñandejára servicio-pe. Muy Upéva ikatu bien. ñadesanima. Upeichaite. Iporãiterei avei. Bueno, ko'ág̃a jahecháta mba'épa ikatu jajapove oñeme'ẽ hag̃ua ñandéve responsabilidad. Jaleemína, por favor, párrafo 3. Heta oĩ imitãva ha hesãiva, péro oñeme'ẽ mboyve chupekuéra hetave rresponsavilida, tekotevẽta oñeha'ã oreko umi kualida iporãva. Pór ehémplo, oĩ umi iñintelihénteva, idesidídova ha iguápova, péro tekotevẽ gueteri oaprende ipasiensiave, ojapo porãve hembiapo ha orrespetave ótrope. Oiméramo nde reñeha'ãmbaite eikóvo ereko hag̃ua umi kualida ifáltava ndéve, ikatu hína oñeme'ẽ ndéve peteĩ rresponsavilida reimo'ã'ỹve jave. Epensamíntena la oiko va'ekue Nick rehe. Ha'e orekórõ guare veinte áño oñeñandu vaieterei va'ekue noñenombrái haguére chupe siérvo ministeriál. Ha'e he'i, Che apensa va'ekue oiméne hag̃ua álgo ajapo vai hína. Péro Nick noñentregái. Ha'e osegi omba'apo jejopy kongregasiónpe ha predikasiónpe, ha ko'ág̃a g̃uarã ha'e oservíma hína peteĩ komite de sukursálpe. Porandu párrafo 3-pe g̃uarã he'i, Mba'épa algúno tekotevẽ ojapo oñeme'ẽve hag̃ua chupekuéra rresponsavilida Jehová servísiope? Ermáno Gabriel. Ocasión oreko heta hermano jóvenes. Por ejemplo, ha'e este, oreko, por ejemplo, hesãiva, avei cualidad iporãva, excelente, pero tekotevẽ gueteri oaprende ipacienciave ojapo hag̃ua umi trabajo umi anciano tal vez ome'ẽva chupekuéra. Upévare importante interei chupekuéra g̃uarã, por ejemplo, oaprende avei oreko este, mbeguekatúpe responsabilidad en la congregación. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei, Gabriel. Javier. Bueno, jahecha mba'éichapa en el caso de ñane hermano Nick, he'i que ha'e que oha'arõkuri oñenombra chupe siervo ministerial, pero he'i que ndoikói upéva, ha'e opensa que ikatu hague oiko algo, ojapo hague algo ivaíva, pero he'i que a la vez ha'e noñentregái, no? Osegi omba'apo congregación ha predicación-pe ha péicha ikatu ko'ág̃a he'i que oservíma peteĩ comité de sucursal-pe. Entonces, iporã la igratitud, no? Muy bien, upeichaite. Así que, mba'épa hína pe iñimportantevéva? Ñande inteligente, ñande decidido, ñande guapo, térã mba'e? Porque ko'ã mba'e iporãiterei. Hermana Mirna. Ha ñane paciencia nave. Muy bien, iporãiterei. Ko'ã cualidad iñimportanteterei. Hermana Sabrina. Sí, heta hermano ikatupyryeterei ajépa, pero ofalta hikuái oaprende umi otras cualidades, ¿no? Por ejemplo, oporohayhuve, ¿no? orrespetave hapichápe, no? Ipacienciave, ojapo porãve hembiapo. Entonces, ko'ã mba'e ogueraha tiempo, no? Ndaha'éi un día para el otro. Pero con el tiempo, Jehová orrecompensáta, no? Ijesfuerzo. Muy bien, upeichaite. Así que es importante ko'ã cualidad. Ha jaseína ñahesa'ỹijo pe párrafo 4, por favor. Ndépa reñeñandu vai hína nderehupytýi haguére gueterei peteĩ mba'e, peteĩ méta erekóva Jehová servísiope? Oiméramo upéicha, eñembo'e ha emombe'u Jehovápe mba'éichapa eñeñandu. Ikatu avei eporandu umi ermáno ijerovia mbaretévape mba'épepa ikatu emehora eservi porãve hag̃ua Jehovápe. Ha upéi eñeha'ãmbaite esegi umi konsého oñeme'ẽ oñeme'ẽva ndéve ome'ẽva ndéve hikuái. Ejapóramo upéicha, ikatu hína rehupyty upe ne méta térã térã oñeme'ẽ ndéve pe priviléhio reipotaitéva. Péro, mba'épa ejapokuaa ndaikatúiramo ehupyty pe méta erekóva, oiko haguéicha Melísare? Mba'épa ikatu ejapo esegi hag̃ua evy'a? Ñambohovái hag̃ua ko'ã porandu, ko artíkulope jahecháta peteĩha, mba'épa ikatu ñanembovy'a, mokõiha, mba'épa ikatu jajapo javy'ave hag̃ua ha mbohapyha mba'eichagua métapa ikatu ñanepytyvõ javy'ave hag̃ua. Porandu párrafo 4 pegua he'i, Mba'épa jahecháta ko artíkulope? Eh, hermana Débora Portillo. Ñambohovái hag̃ua ko'ã porandu, ko artíkulope jahecháta, primero, mba'épa ikatu ñañembo'a? Muy bien. Iporãiterei, Débora. Upeichaite hína. Eh, Mirna. Ha mba'épa, mba'épa ikatu jajapo javy'ave hag̃ua? Ha pe tercero-pe he'i mba'eichagua métapa ikatu ñanepytyvõ javy'ave hag̃ua. Upeichaite. Iporãiterei, gracias mande, Mirna, iporãiterei nde comentario. Entonces, ko'ã mba'e jahecháta hína ko, ko artículo-pe. Jahechána pe primeroite voi. Mba'épa ikatu ñanembovy'a pe párrafo 5-pe. Eclesiastés 6.9 he'i. Eh, bueno, ndokargái gueteri. Bueno. Ikuentave jadisfruta umi mba'e ikatúvare jahecha, jaikorangue jaipota umi mba'e ndaikatumo'ãiva jahupyty. Ko'ã mba'e ningo vyrorei avei, ha'ete jaikóva yvytu rapykuéri. Pe texto osegi. Eclesiastés 6.9 he'i mba'épa ñanepytyvõ javy'a hag̃ua. Peteĩ persóna jadisfruta odisfrutáva umi mba'e ikatúva ohecha, omomba'e la orekóva ha ovy'a umi mba'e ikatúvare ojapo asegún pe situasión orekóva ko'ág̃a. Péro peteĩ persóna oipotáva umi mba'e ndaikatumo'ãiva ohupyty núnka noñekontentái ha osegi odesea umi mba'e ndaikatúiva oreko. Mba'épa ñanembo'e upéva? Javy'a hag̃ua ñapensa meme va'erãha umi mba'e jarekóvare ha umi méta si ikatúvare jahupyty. Porandu párrafo 5 pegua he'i, Mba'e rehépa ñapensa meme va'erã ikatu hag̃uáicha javy'a? Eh, hermana Cristina. Gracias. Sí. Javy'a hag̃ua javalora umi mba'e jarekóma ha umi meta si ikatúvare jahupyty. Muy bien, upeichaite Cristina. Jajapóva'erã upéva, ajépa. Excelente. Hermana eh, Luisa. Bueno, ko'ápe ko texto-pe ohechuka porãiterei ñande ha muy sabia ko'ã ko texto he'i jadisfrutára pe cosa ikatúvape jarekóvape en el presente. Por ejemplo, ndaikatúiramo oiko de, jaiko de precursora, entonces ikatu jaservi lo mímonte Jehovápe hasta que jahupyty pe. Ha jarekóra en cuenta la ñane tiempo, pe ñande deseo ndaha'eiha pe Jehová tiempo. Así que ñaha'arõkuaa va'erã ha mientras tanto jasegi jajapo las cosas. Muy bien. Upeichaite, Luisa, iporãiterei. Porque mba'épa oikóta ñanderehe ñañeha'ãramo jahupyty térã jaheka umi mba'e ndaikatúiva jahupyty. Hermana Jerónima. Bueno, jahechakuaa que pe persona ndodisfrutamo'ãi, noñecontentamo'ãi ja'éma oĩ porque nde reikuaa rehupytyseterei ha he'i haguéicha proverbio ñanemokorasõ rasy porque noñecumplíri. Entonces upévare ñañeconforma'arã ha jadisfruta umi mba'e ikatúva jajapo. Muy bien. Upeichaite. Así que ápe jahecha mba'épa la jajapo va'erã ha mba'épa ndovaléi jajapo. Ajépa. Bueno, mba'épa jahechavéta? Jahasamína ko'ág̃a pe párrafo 6, por favor. Añetehápe piko ikatu javy'a umi asignasión jarekóvare ko'ág̃a? Heta hénte opensa ndaikatumo'ãiha, pórke ñande ñaaprendese ha jajapose jepi umi mba'e pyahu. Péro añetehápe ikatu hína javy'a umi mba'e jarekóvare ko'ág̃a. Mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Jaikuaa hag̃ua ikatu ñaanalisa pe ehémplo Jesús oipuru va'ekue, Mateo 25, 14 al 30-pe. Jahecháta mba'éichapa ikatu javy'a ha mba'épa ikatu jajapo javy'ave hag̃ua umi asignasión jarekóvare ko'ag̃aite. Porandu párrafo 6 pegua he'i, Mba'épa jahecháta ko'ág̃a ha mba'épa ñaaprendéta? Eh, Portillo, familia Portillo. Ñaanalisa pe ejemplo Jesús oipuru va'ekue Mateo 25, 14 al 30-pe, jahecháta mba'éichapa ikatu javy'a ha mba'épa ikatu jajapo javy'ave hag̃ua umi asignasión jarekóvare ko'ag̃aite. Muy bien. Upeichaite iporãiterei la ne comentario. Ñande ha'e rupi imperfecto mba'épa sapy'ánte jaipota. Pasa con los chicos también, ¿no? Umi mitã'i, mitãkuña'i. He'iháicha. Hermano Javier. Perdón, Javi. Ay, ndaikuaái rontendépa, pero claro, umi mitã, por ejemplo, oreko algo ha sapy'aite g̃uarã ja ohejáma, ¿no? Como que ndovy'avéima hese. Entonces oipotáma otra cosa ipyahúva, ¿no? Entonces ikatu oiko ñanderehe que jareko ko'ág̃a peteĩ asignación, peteĩ responsabilidad, ha ikatu ndajajapo porãi ha jaipotáma otra cosa. Entonces como que jaheja de lado una cosa, pero upépe ikatu avei ñasẽ vai porque ndajajapo porãiramo ikatu japerde avei, ¿no? Upeichaite, entende porãiterei upéva, ajépa, porque sapy'ánte jaguereko privilegio, ajépa, jaguereko asignación, pero ñande ha'ete ku ja'e, bueno, pero che aipota peteĩ mba'e ipyahúva, arekose otro privilegio. Ndaivaíri upéva, pero aníkena jaheja ko'ã mba'e jaipotáva na ndajadisfrutái umi mba'e ko'ág̃a jaguerekómava hína, ndajavy'ái. Umi privilegio jadisfrutáva hína ko'ág̃ama. Ñande ñañekonsentra umi mba'e ko'ág̃a ikatúva jajapo. Ha upéi jahecháta ko'ág̃a umi upe rire oúta hi'año umi otra asignación térã umi otro privilegio. Upévare ko'ág̃a jahecháta pe otro subtítulo he'íva Mba'épa ikatu jajapo javy'ave hag̃ua. Jaleemi párrafo 7. Upe ehémplope Jesús omombe'u peteĩ karai oho hague de viáhe, péro oho mboyve ha'e ohenói ijesklavokuérape ha ome'ẽ káda únope heta monéda de pláta ikatu hag̃uáicha onegosia hikuái. Pe karai oikuaa va'ekue káda uno umi ijesklávo idiferenteha ojuehegui. Ha orekóvo upéva enkuénta, pe primérope ome'ẽ cinco vosa henyhẽva monéda de plátagui, pe segúndope ome'ẽ mokõi ha pe tercer esklávope ome'ẽ peteĩ. Pe primer ha pe segundo esklávo omba'apo jejopy oganave hag̃ua pláta ipatrónpe g̃uarã. Péro pe tercero ndojapói mba'evete pe pláta ome'ẽ va'ekuégui chupe, upéicha rupi pe patrón omosẽ chupe. Porandu o pe párrafo 7 he'i, Emombe'u mbykymi pe ehémplo Jesús omoĩ va'ekue. Hermano Sergio. Sí, ko ehémplope, Jesús omombe'u, por ejemplo, peteĩ karai orekóva mbohapy esclavo ha ome'ẽ cada uno-pe vosa henyhẽva moneda plata-gui, no? Pe primer esclavo ome'ẽ cinco vosa, ha pe segundo ome'ẽ mokõi, ha pe último, pe tercero, ome'ẽ peteĩ. Bueno, tanto el primero como el segundo dice que omba'apo jejopy oganave hag̃ua plata ipatrón-pe g̃uarã, no? Pero pe tercero ndojapói upéva. Dice que ha'e, bueno, ndojapói péicha, no? Dice, no trabajó para su patrón. Upeichaite. Iporãiterei, Sergio. Así que péva hína pe ejemplo Jesús omombe'u va'ekue, omoĩ va'ekue. Mba'épa ñaaprendéta chugui? Bueno, jahecháta 8 guive. Jaleemína, por favor, párrafo 8. Pe primer esclavo katuete ovy'aitereíne ra'e ipatrón oheja haguére ikárgope cinco vosa henyhẽva monéda de plátagui. Upéva ningo hetaiterei pláta ha ohechauka ipatrón ojeroviaitereiha hese. Péro mba'épa ikatu ja'e pe segundo esklávore? Ha'e ikatu kuri oñedesanima noñeme'ẽi haguére chupe heta pláta pe primer esklávope oñeme'ẽ haguéicha. Péro mba'épa ha'e ojapo? Porandu 8 he'i, Mba'érepa ovy'aitereíne ra'e pe primer esklávo? Hermana Gladys. Ha ko'ápe he'i que pe primer esclavo katuete ovy'aiterei porque ha'e ojapove la itrabajo, ha'e él trabajó más para ganarse esa plata. En cambio los demás hicieron muy poco, por eso ganaron poco. Él se esforzó para ganarse y tener esa plata. Lo mismo nosotros en este tiempo tenemos que hacer eso, esforzarnos para llegar a servir bien a Jehová, ¿no? En estos tiempos. Muy bien, upeichaite Gladys. Iporã, gracias, mande. Hermana Jerónima. Bueno, jahechakuaáke pe primer esclavo ha'épa oñeme'ẽ hetave oĩ chupe pe plata porque pe patrón oconfiaitereíma oĩ hese ha pe oconfiáre hese javy'áma oĩ ha pe segundo esclavo jahecháke michĩve ajépa ome'ẽ chupe pero ha'e ndopytái upépe he'i ha omba'apo jejopy ha upéi jahecháta la resultado mba'éichapa. Muy bien. Upeichaite. Exactamente. Jahechami ko'ág̃a mba'épa ojapo ko, ko segundo esclavo. Mba'e actitúpa ha'e oguereko. Porque ikatu kuri oguereko mokõi actitud. Jahechami mba'e decisión ha'e otoma. Pe párrafo 9. Jesús nde'íri va'ekue pe segundo esclavo opyta hague ipochy ha ipy'aro oñeme'ẽ haguére chupe mokõi pláta vosánte. Ha Jesús nde'íri va'ekue avei pe esclavo oñemoĩ hague ojeplagea he'ívo, Kóvante piko la oñeme'ẽva chéve? Mba'ére piko sa'ive oñeme'ẽ chéve? Che ningo chevalénte avei pe ótro esclávoicha. Péro chupe oñeme'ẽ voi cinco vosa. La che patrón nomomba'éiramo la che traváho, ahátante avei añotỹ yvyguýpe ko'ã mokõi pláta vosa ha amba'apótantema chejupe g̃uarã. Jaleemína jajapo mboyve pe porandu, por favor, Mateo capítulo 25, 22 ha 23. Mávapa oleese. Mateo, capítulo 25, versículo 22 a 23. Hermana Fidelina. Upéi ou pe orresivi va'ekue mokõi vosa henyhẽva monéda de plátagui, ha he'i, Che patrón, nde ningo reme'ẽ kuri chéve mokõi vosa henyhẽva monéda de plátagui, ha emañamína, aganave mokõi. Ipatrón he'i chupe, Oĩ porãiterei la rejapóva, nde ningo peteĩ esklávo de konfiánsa ha ndeguápo. Nde rehechauka ikatuha akonfia nderehe, upéva omoĩta nde poguýpe hetave mba'e. Evy'a chendive. Muy bien. Iporãiterei la nde lectura, Fidelina. Gracias, mami. Pe porandu 9 he'i, Mba'épa Jesús nde'íri va'ekue pe segundo esclávore? Hermana Débora. Nde'íri ipochyha ko esclavo, sino que jaleeháicha ha'e omba'apo ikatuhaguáicha ohupyty hetave umi ohejava'ekue ipatrónpe. Upéva ohechaukáke ha'e nde'íri no che patrón ndojeroviái cherehe o mba'érepa nome'ẽi pe otro esclávoicha o térã ndajapomo'ãi mba'eve añotýta ha amba'apótante che chupe ichupe guarãnte, sino que oñeha'ã. Muy bien, upeichaite. Ikatúkuri he'i ko'ã mba'e, péro ndojapói. Ahora bien, mba'ére pe patrón nome'ẽi peteĩchapa umi los trevévape? Mba'ére peteĩpe ome'ẽ cinco, otro dos, ha pe otro peteĩ? Hermana Natalín. Porque cada uno orekóva diferente habilidad ha pe patrón oikuaa upéva. Upévare ome'ẽ diferente, diferente, diferente monto omba'apo hag̃ua. Muy bien, upeichaite. Así que péva ha'e peteĩ ejemplo hína ñandéve g̃uarã avei jaguereko hag̃ua en cuenta ko'ã mba'e. Ha ñaha'anga pe actitud oguerekóva ko segundo esclavo, ajépa. No se concentró en lo que no le dio, sino que se concentró en lo que sí le dio. Ha upévare oñeha'ãmbaite. Jahechamína mba'épa ñaaprendeve ko esclavo-gui, pe párrafo 10-pe. Ojapo haguéicha pe primer esclavo, pe segundo esclavo ojagarra avei en serio pe rresponsavilida oñeme'ẽ va'ekue chupe ha omba'apo jejopy ipatrónpe g̃uarã. Upéicha rupi oganave mokõi pláta vosa chupe g̃uarã ha pe patrón opaga porã chupe ha'e iguápo ha ivale haguére. Pe patrón ningo ndaha'éi ovy'ánteva pe esclavo pe esklávo traváhore, síno ome'ẽ voi chupe hetave rresponsavilida. Porandu párrafo 10 he'i, Mba'épa ojapo pe segundo esklávo umi mokõi pláta voságui? Familia Portillo. Ahí le habilito. Listo. Ojapo haguéicha pe primer esclavo, pe segundo esclavo ojagarra avei en serio pe responsabilidad oñeme'ẽ va'ekue chupe ha omba'apo jejopy ipatrónpe guarã. Muy bien. Iporãiterei Ariela ne comentario. Gracias, mando. Ha pe resultado omba'apo haguére upéicha? Excelente las manos, ¿eh? Muy bien. Roxana. Ha'e omba'apo jejopy ha oganave mokõi pláta vosa, ha upévare ipatrón ovy'a hendive ha he'i chupe ikatu okonfia chupe ha ome'ẽve responsabilidad. Upeichaite. Iporãiterei, Roxana. Gracias, mami. Ko'ág̃a jahecháta ñandéve g̃uarã pe párrafo 11, por favor. Upéicha avei ñande ikatu javy'ave ñamba'apo jejopýramo ñakumpli hag̃ua oimeraẽ asignasión oñeme'ẽva ñandéve Jehová servísiope. Jaipurupaitékena ñane tiémpo predikasiónpe ha jajapo ikatúva guive japartisipa hag̃ua opa mba'e ojejapóvape kongregasiónpe. Jajeprepara porãkena rreunionrã ikatu hag̃uáicha ñamokyre'ỹ ótrope ñane komentariokuéra rupive, jajagarra en serio oimeraẽ asignasión oñeme'ẽva ñandéve pe rreunión éntre semánape, éntre semanaguápe. Umi ansiáno ojeruréramo ñandéve jajapo hag̃ua peteĩ traváho kongregasiónpe, ñanepuntuál ha ñakumpli porã va'erã upéva. Aníkena ñapensa naiñimportanteguasuiha peteĩ traváho oñeme'ẽva ñandéve ha ndovaleiha la péna japerde hese ñane tiémpo. Ñañeha'ãmbaitékena ñandevaleeve hag̃ua umi mba'e jajapóvape. Amáske ñamba'apo jejopyve Jehovápe g̃uarã, pya'eve japrogresáta ha javy'aitereíta. Avei ifasivéta ñandéve javy'a hag̃ua oñeme'ẽramo ótrope pe priviléhio ñande jaipotaiteva'ekue. Porandu párrafo 11 pegua he'i, Mba'épa ikatu jajapo javy'ave hag̃ua? Ha ikatu avei jaguereko en cuenta pe ta'anga oĩva hína ápe, ñakomentávo. Hermano Gabriel. Bueno, enterove jareko alguna responsabilidad en la congregación. Por ejemplo, algún hermano siervo ministerial, algún hermano anciano, algún hermano omba'apo algún trabajo en la congregación. Pero enterove jareko peteĩ responsabilidad japredika umi marandu porã. Pero lo importante es, por ejemplo, mba'éichapa ñande jajapo upe trabajo, trabajo michĩva térã trabajo tuicháva. Importanteiterei jagarra en serio oimeraẽ asignación. Jajapóramo péicha Jehová ñanevendesíta. Upévare ñande ikatu javy'ave ñamba'apo jejopýramo ñakumpli ñane asignación. Muy bien. Iporãiterei, Gabriel, upeichaite hína. Hermano Iván, Iván Ochoa. Upévare ñapensa que cada mba'e jajapóva ha'e Jehovápe g̃uarã. Por ejemplo, umi anciano jajeruréramo, ojeruréramo ñandéve peteĩ, jajapo hag̃ua peteĩ trabajo, bueno, oñekomenta haguéicha jajapo va'erã Jehovápe g̃uarã, no? Ñapensái que ndovaléi la pena japerde ñane tiempo, ñane tiempo, sino que he'iháicha Gálatas 6:4, cada uno tojesareko umi mba'e ojapóvare. Bueno, péicha ovy'áta hembiapóre ha ndaha'éi oñembojoja haguére ótrore. Así que, primero ñapensáva'erã que cada mba'e jajapóva, jajapo Jehovápe g̃uarã. Muy bien, excelente. Iporãiterei Iván nde comentario. Gracias, mante. Así que iñimportante ko'ã mba'e. Ajépa, jajapo, ani ñañekompara ótrore, ñapensa que pe he'íva Proverbios 22, 29. Mba'épa ohechauka ñande ko texto? Hermana Juanita. Pépe he'i que pe kuimba'e ivaléva itrabajo-pe nomba'apói oimeraẽ gente-pe g̃uarã, o sea oime'ã renondépe, no? Ha'e omba'apo umi rey-pe g̃uarã, así que la itrabajo ojevaloraiterei ha ojapo con responsabilidad. Muy bien, excelente. Ha ñande ñamba'apóta hína Jehovápe g̃uarã. Ndaha'éi peteĩ rey, sino peteĩ tuichavéva hína. Así que jajapose pe iporãvéva ñande jehegui. Otokáva ñandéve, bueno, dar lo mejor. Taha'e michĩ térã tuicháva. Bueno, jahechami ambue ejemplo de hermano mba'épa oipytyvõ va'ekue chupekuéra. Pe párrafo 12, por favor. Ñanemandu'ápa Melísare, pe ermána ñañe'ẽ hague párrafo 2-pe? Ha'e ningo ohose va'ekue Betélpe térã pe Escuela de Evangelizador-pe, péro ndaikatúiramo jepe okumpli umi isuéño, ha'e he'i, Che añeha'ãmbaite che prekursorádope ha añeha'ã avei apredika diferénte hendáicha. Ko'ã mba'e ningo chembovy'aiterei. Ha mba'épa ojapo kuri Nick noñenombráirõ guare chupe siérvo ministeriál? Ha'e he'i, Añekonsentra umi mba'e ikatúvare ajapo. Por ehémplo, apredika ha ame'ẽ umi komentário omokyre'ỹtava ótrope rreunionhápe. Akompleta avei che solisitu amba'apo hag̃ua Betélpe ha pe áño sigiénte añeinvita aha hag̃ua upépe. Porandu párrafo 12 pegua he'i, Mba'épa oipytyvõ va'ekue Melissa ha Níckpe ovy'ave hag̃ua? Hermana Débora. Melissa kásope ha'e omombe'úke oñeha'ãmbaite ojapo porãve pe iprekursorádo, no? Opredika diferente hendáicha ha upéva ombovy'aiterei chupe. Así que iñehémplo ikatu ñaaprende mba'éichapa ikatu ñañemoĩ ko méta, no? Jajapo por ahí mejor ñañeprepara porãve jajapo ñande revisita térã predicación-pe, no? Ha upéva ikatu javy'ave ñane servicio. Muy bien. Iporãiterei. Gracias, mande Débora. Eh, hermana Luisa. Bueno, ko hermano Nick jahecha haguéicha kuri ha'e kuri oservise como siervo ministerial. Pero eh, nosẽima chupe upéva entonces ha'e he'i oñekonsentra umi mba'e ikatúvare ojapo. Por ejemplo, opredika ha ome'ẽ umi comentario omokyre'ỹva ótrope reunionhápe. Okompleta avei pe solicitud omba'apo hag̃ua Betélpe ha pe áño siguiente oñeinvita oñeinvita chupe oho hag̃ua upépe. Así que ha'e oha'arõkuaa rupi oreko pe recompensa. Ahí está. Mba'épa oguereko en común ko'ã mokõi eh, hermano? Hermana Roxana. Que ha'ekuéra eh, noñekonsentrái umi mba'e ha'ekuéra ndahupytýi, o sea, umi privilegio eh, ndaju, eh, ndaikatúi oñekonsentra umi mba'e si ikatúva. Eh, michĩmi guive, ¿no? Por ejemplo, desde mejorar la predicación, térã ome'ẽ hag̃ua comentario eh, omokyre'ỹva, que eh, ñañembo'e que entero ikatu jajapo lo mismo. Muy bien, upeichaite iporãiterei. Pero oĩ avei peteĩ diferencia entre una experiencia y la otra, ojoavýva. Mba'épa oiko ñande hermana eh, Melissa ha Nick rehe? Eh, Fran o Mika? Bueno, jahechakuaa que Melissa ndohupytýi upe osoña va'ekue, porque ha'e ohasáma la ijeda. Pero oñeha'ãve igual de oservi Jehovápe eh, ikatuháicha. Ha sin embargo Nick ha'e sí ohupyty, pero igualmente oñeha'ãve avei eh, omba'apove Jehová servicio-pe, ha ha'e sí ohupyty upe oipota va'ekue, pe iméta. Upeichaite hína, upeichaite. Upéva la jahechátava hína ko'ág̃a, pe párrafo 13. Jaleemína, por favor. Oiméramo ñande ñamba'apo jejopy hína ñakumpli porã hag̃ua ñane pe asignasión jarekóva ko'ag̃aite, he'isépa upéva oñeme'ẽtaha katuete ñandéve hetave rresponsavilida amo gotyove? Ikatu mba'e oiko haguéicha Nick rehe, péro nahániramo oiko haguéicha Melísare, lomímonte jasegíta javy'a ha ñañeñandu porãitereíta umi mba'e jajapóvare Jehová servísiope. Avei katuete javy'aitereíta jaikuaávo umi mba'e jajapóva ombovy'aha hína ñane patrón Jesucrístope. Jaleemína, por favor, jajapo mbove pe porandu, Eclesiastés 2:24. Mávapa oleese? Eclesiastés capítulo 2, versículo 24. Eh, Débora, puede ser, ¿no? Sí. ¿O me estoy equivocando? Sí, dice, pero. Péro ahechakuaa ndaiporiha ótra kósa iporãvéva kóvagui, jakaru, ja'u vevída ha javy'a ñamba'apo pohýivo. Che ahechakuaa ko'ã mba'e ouha Ñandejáragui. Muy bien, iporãiterei la nde lectura. Gracias, mante. Pe porandu 13 he'i, Mba'épa oikóta ñamba'apo jejopýramo ñakumpli hag̃ua pe asignasión jarekóva ko'ag̃aite? Hermana Cristina. Oiméne ikatu jaihupyty ñane méta, péro ndajaihupytýramo ñane méta lomímonte javy'aitereíta jaikuaávo umi mba'e jajapóva ombovy'ahahína ñane patrón Jesucrístope. Muy bien, upeichaite. Entonces, taha'e ha'éva pe jajapóva, mba'épa la iñimportantevéva? Para quedarnos con esa idea. Hermana Jerónimo. Bueno, taha'e la ha'éva ñande oñeme'ẽva hína ñande jarekóva en cuenta ñamba'apoha ñande Ruvicha Jesucristo ha ñande Ru Guasu Jehovápe. Upéva la iñimportantevéva. Ahí está. Ha he'i haguéicha Cristina, hermana Magda. Y bueno, que opa mba'e ikatúva jajapo, jajapo porã va'erã, porque ñamba'apo Jesucristo-pe g̃uarã, no importa la jajapóva, sino que la asignación jarekóva ñamomba'e va'erã ha jajapo va'erã ikatúva. Upeichaite avei, iporãiterei. Hermana Roxana. Iñimportanteterei javy'a umi mba'e ikatu jajapóva. Excelente. Así que umi mba'e peẽ pejéva, péva péicha jaservi va'erã Jehovápe. Taha'e michĩ tuicháva. Péro upearã tekotevẽ jaguereko méta, ajépa. Upévare ko'ág̃a jahecháta umi méta ñanepytyvõtava javy'ave hag̃ua. Jahechamína párrafo 14, por favor. Oiméramo ñañeha'ãmbaite hína ñakumpli porã umi asignasión jarekóva ko'ág̃a, he'isépa upéva nañañeha'ãveimaha nañañeha'ãvéima va'erãha jajapo hetave mba'e Jehová servísiope? Ni mba'evéicharõ. Ñamoĩ va'erã umi méta ñanepytyvõtava ñandevaleve hag̃ua predikasiónpe, ñambo'e porãve hag̃ua ha ñaipytyvõve hag̃ua ñane ermáno ha ermanakuérape. Jahupytýta ko'ã méta jarekóva ñaneumílde ha ñanearandúramo, ha ñañeha'ãmbaitéramo jaservi ótrope ñapensa rangue ñandejehénte. Porandu párrafo 14 pegua he'i, Mba'épa jasegi va'erã jajapo Jehová servísiope? Hermana Sabrina. Sí, taha'e ha'éva la situación ñande ñaime hína, iporã ñañemoĩ meta, ajépa. Meta ikatúva jahupyty, no? Ha ko mba'e, por ejemplo, jecitaba ko'ápe, enterove ikatu japo, no? Por ejemplo, ñandevaleve hag̃ua predicación-pe, no? Japredika porãve, incluso ñambo'e porãve, no? Jaiko hag̃ua ñandehegui mbo'ehára katupyryvéva. Incluso otra cosa más que ñanembovy'aiterei, no? Ñaipytyvõ a más hermanos ha hermanas ñane congregación pegua, por ejemplo. Muy bien. Excelente. Iporãiterei. Hermana Débora. Ha umi mokõi texto oĩva ipahápe ohechauka que jajapóramo ko'ã mba'e ikatu javy'áta añetehápe, porque en realidad umi jajapóramo ñaipytyvõse ótrope, ñaneumílderamo, upéva en realidad la ñanembovy'áva. He'iháicha Hechos, no? Que upéva la el secreto de la felicidad, jaipytyvõséramo ótrope. Muy bien. Iporãiterei Débora el comentario. Gracias. Man. Bueno, ko'ág̃a jahecháta mba'épa hína umi meta ikatúva cada uno jahupyty. Ápe oĩ una lista ha cada uno ikatu jajepy'amongeta. Mba'épa che ikatu ahupyty? Mba'e métapa ikatu che aguereko hína? Jahechamína párrafo 15. Mba'eichagua métapa ikatu ñamoĩ? Jajerure Jehovápe tañanepytyvõ jaikuaa hag̃ua mba'eichagua métapa ikatu jahupyty. Ikatúpa ñañeha'ã jahupyty umi méta jahechava'ekue párrafo únope? Por ehémplo, jajapo ñande prekursorádo auxiliár térã rregulár, jaservi Betélpe térã ñamba'apo konstruksiónpe. Ikatu avei ñaaprende ótro idióma japredika hag̃ua umi héntepe, osino java voi peteĩ lugár oñeñe'ẽhápe ótro idióma. Ñaaprende hag̃ua ko'ã mba'égui ikatu jalee pe lívro Pe organisasión ojapóva Jehová volunta, capítulo 10. Térã ñañe'ẽ umi ansiáno oĩvandi ñane kongregasiónpe. Ñañeha'ãramo jahupyty ko'ã méta, enterove ohechakuaáta japrogresaha jahávo ha javy'avetaha. Porandu párrafo 15, he'i mba'eichagua métapa ikatu ñanepytyvõ javy'ave hag̃ua. Hermana Claudia. Ahí, ahora sí. Jajerure Jehovápe ñañepytyvõ jaikuaa hag̃ua mba'eichagua métape ikatúta jahupyty. Muy bien. Excelente, iporãiterei la ne comentario. Eh, Catalina. Ikatu ñañeha'ã jahupyty umi méta jahechava'ekue párrafo 1-pe. Por ejemplo, jajapo ñande precursorado auxiliar, regular, jaservi Betelpe, térã mba'épa la construcción ikatu vai aprender otro idioma japredica hag̃ua umi gente oĩ pe lugar oñeha'ãva otro idioma-pe. Así que ikatu ikatu jaesforza ñañe'ẽ hag̃ua otro idioma ñambo'e hag̃ua en otro lugar. Iporãiterei. Upeichaite. Excelente, eh? Excelente, iporãiterei, gracias. Eh, hermana Luisa. Bueno, jahechaháicha Santiago 1.5 pe ko'ápe he'i ñandéve, oiméramo alguna cosa pe ofalta ñandéve o nañandekatupyryguasúi jajerure'arã pe ipytu marangatu Jehovápe, osea sabiduría ñanepytyvõ hag̃ua, péro upearã jajepy'amongeta'arã mba'épepa mba'apove'arã, mba'épepa ndachevalepái, entonces ha'e ome'ẽta ñande la pe jaservi porãve hag̃ua chupe. Muy bien, upeichaite hína. Ha, por ejemplo, ñande jaikuaasevéramo algo ko'ã métagui, ko'ã mba'e, ko'ã tembiapógui, mba'épa moõpa ikatu jaha, jahecha, jalee ko'ã mba'égui, ikatu hag̃uáicha ñaĩve informado. Hermana Mimi. Ah, ikatu jalee pe libro de organización, ¿no? Ojapóva Jehová eh, voluntad, así que pe capítulo 10-pe, ¿no? Ha ñañeha'ãramo jahupyty ko'ã mba'e enterove ohechakuaáta jaagradeseha jajapo javy'avéta jahupyty jave pe tembiapo Jehová oipotáva. Muy bien, upeichaite. Eh, Gladys. Ha ko'ápe che gusta peteĩ texto he'i Proverbio 16:3, Emoĩ Jehová pópe entéro mba'e eh, rejapóva ha entéro mba'e replaneáva ha osẽ porã ñandéve, osẽ porãta ñandéve. Upéva importante jaguereko avei presente, no? Muy bien. Upeichaite. Muy, muy lindo comentario, Gladys. Gracias, hermano. Ahora, jajúape, Guernica Guarani. Mba'e métapa ikatu heta oñemoĩ eh, ág̃a noviembre-pe? Qué privilegio tenemos en noviembre? Ha mba'e méta ikatu ñañemoĩ? Hermano Sergio. Sí, noviembre-pe ou pe campaña, ¿no? La revista Ñemañaha. Entonces, ikatu ñamoĩ como meta, por ejemplo, eh, jajapo pe precursorado auxiliar, ¿no? Ikatu jareko ko oportunidad. Muy bien. Upeichaite. Qué lindo, ¿no? toda la congregación ñañemoĩ pe meta. Ajépa, precursorado de 30 o 50. De acuerdo a la, a la disponibilidad de tiempo de cada uno. Jahecha haguéicha Jehová ndohechái hína pe cantidad, pero pe calidad. Ha mba'eichaitépa ñande japo vy'ápe ko mba'e. Así que pomokyre'ỹ enterovévape o ojapo hag̃ua pe he'íva Proverbios 16:3. Omoĩ Jehová ári, ajépa, oñembo'e chupe, oanalisa isituación ha ajépa ñañemoĩ ko'ã meta iporãitereíta hína. Ajépa ikatu avei visita aja, ajépa, jajapo ko'ã mba'e. Jahamína ko'ág̃a pe párrafo 16. Péro oiméramo ko'ag̃aite ndaikatúi jahupyty umi méta jahecha va'ekue ko artíkulope, mba'épa ikatu jajapo upéicharõ? Ñañeha'ãkuaa ñamoĩ umi méta si ikatu jahupyty. Jahechami ko'ág̃a mba'e mba'épa ikatu jajapo. Porandu 16 he'i, Mba'épa ikatu jajapo ko'ag̃aite ndaikatúiramo jahupyty peteĩ méta jarekóva? Familia Portillo. Ñañeha'ãkuaa ñamoĩ umi méta si ikatútava jahupyty. Jahechami ko'ág̃a mba'e mba'épa ikatu jajapo. Muy bien. Péa ha'e peteĩ punto iporãitereíva, porque oĩ heta publicador nde'íraiti ojebautiza. Oiméne oñeporandu, Ikatúpa che ajapo pe precursorado auxiliar? Bueno, ko'ág̃a nde'íra gueteri. Entonces la primera meta cuál es? Jajebautiza. Ha upe rire si, ikatúma ojapo. Ajépa. Entonces, ñamba'apo umi mba'e ikatúvare jajapo. Pévare jasegíta ñahesa'ỹijo. Pe párrafo 17, por favor. Oiméramo nde peteĩ ermáno vautisádro, ikatu eñeha'ãmbaite ejapo porãve hag̃ua nde diskúrso ha ndevaleve hag̃ua eporombo'évo. Mba'érepa? Pórke epensa meméramo mba'éichapa ikatu elee porãve, eporombo'e ha ejapo porãve umi nde diskúrso, nde ha'éta peteĩ vendisión umi nerendúvape g̃uarã. Emoĩ la méta estudia ha esegi hag̃ua káda konsého ome'ẽva pe folléto Jalee ha ñambo'e porãve hag̃ua. Estudia káda uno umi leksión, eñensaja porã nde rógape ha ejapo jave nde diskúrso eñeha'ãmbaite emoĩ en práktika umi mba'e eaprende va'ekue. Ejerure suherénsia pe konsehéro auxiliárpe térã umi ótro ansiánope, ha'ekuéra ningo omba'apo jejopy oñe'ẽ hag̃ua Ñandejára Ñe'ẽre ha oporombo'e hag̃ua. Ndaha'éi ningo eñeha'ãnte va'erã entende pe leksión oĩva pe follétope, síno epensa va'erã mba'éichapa ikatu eipytyvõ umi nerendúvape omombarete hag̃ua ijerovia térã omoĩ hag̃ua en práktika umi mba'e oaprendéva. Ejapóvo upéicha evy'avéta nde ha ha'ekuéra avei. Jajapo mboyve pe porandu 17, jaleemína por favor Primera Timoteo 4, 13 ha 15. Mávapa oleese? Primera Timoteo capítulo 4, 13 ha 15. A ver, mapa oleese. Hermana Roxana. Ag̃uahẽ meve reñeha'ã meme va'erã relee opavave renondépe, emokyre'ỹ ótrope ojapo hag̃ua iporãva ha eporombo'e. Ejepy'apy ha epensa meme umívare, péicha enterove ohechakuaáta reñakãrapu'ãha rehóvo. Muy bien, iporãiterei la nde lectura. Gracias, mande Roxana. Pe párrafo 17, he'iháicha Primera Timoteo 4, 13 ha 15, mba'épa ikatu ojapo peteĩ ermáno oporombo'e porãve hag̃ua? Katu jaguereko en cuenta avei pe pe ta'anga, ajépa jahecháva ápe. Hermana Jerónima. Bueno, he'i que antes de que ojapo, por ejemplo, peteĩ discurso o peteĩ oporombo'e hag̃ua ótrope ojeprepararã hógape voi hajépa, antes que ojapo ha opractica si es posible. Ha upéicharõ oikóta chugui imbo'ehára katupyry. Muy bien, excelente. Hermana Catalina. Ha ko'ápe he'i oĩ, ha'e omoĩ hag̃ua la meta, omoĩ la meta, oestudia, osegi hag̃ua cada consejo oñeme'ẽva upe folleto, jalee hag̃ua, porque jalee hag̃ua porãve hag̃ua, estudia cada uno pe umi lección, enseñaha porã ndéve hape. Ha'e oreko iméta ko'ápe olee oĩrõ upéicha pe meta ikatu ñañeha'ã jahupyty. Porque Muy bien. pe, pe, ¿cómo se llama? Pe folleto ohesakã oaprende porã hag̃ua. Excelente. Upeichaite. Ha mba'e otro ayuda jaguereko hína, según pe nota? Umi, principalmente umi, umi ha'éva nombrado. Hermana Natalí. Oĩ pe consejero auxiliar, ko, ko hermano ha'e peteĩ anciano o, oñeasigna ome'ẽ hag̃ua consejo ha'eñoháme umi siervo ministerial ha anciano-pe ikatu hag̃ua ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ojapo porã umi umi asignación ome'ẽva chupekuéra. Ha ñande avei ikatu jajerure sugerencia chupe. Muy bien. Ha mávapa hína ñane consejero auxiliar Guernica Guaranípe? Ha hína ñane hermano Gabriel Pisatelli. Así que ha'e ikatu jajerure avei chupe consejo, jepa, oĩ hína upearã. Así que jaaprovecha entero mba'e ikatúva ñanepytyvõ ñande katupyryve hag̃ua. Ha jahechaháicha pe ta'angápe, kóva ha'e hína pe tembiporu iñimportantevéva jaguerekóva hína ñande katupyryve hag̃ua. Jasegíta ñahesa'ỹijo pe párrafo 18. Ñande niko enterove jareko la asignasión japredika ha jajapo hag̃ua disípulo. Mba'éichapa ikatu ñandevaleve ko traváho iñimportantetévape? Upearã ikatu jaestudia pe folléto Ñambo'e porãve hag̃ua ha upéi ñamoĩ umi méta ñanepytyvõtava jajapo hag̃ua umi mba'e ñaaprendéva. Jatopáta avei heta suherénsia iporãitereíva ñane prográma de rreuniónpe g̃uarãme, mba'éichapa jaiko ha japredikava'erã, ha avei umi vidéo jahechávape umi rreunión éntre semanaguápe ohechaukáva mba'éichapa ikatu ñañemongeta la héntendi. Ñatanteakuaa umi suherénsia oñeme'ẽva ñandéve ha jahecha mavaitévapa oikovéta ñande territóriope. Jasegíramo ko'ã suherénsia ñandevalevéta predikasiónpe ha ñambo'e porãvéta umi héntepe, ha upéva katuete ñanembovy'aitereíta. Párrafo 18. He'i, Mba'épa ñanepytyvõta ñandevaleve hag̃ua predikasiónpe? Hermana Natalín. Jarekóva pe, por ejemplo, pe folleto ñambo'e porãve hag̃ua ha avei jareko umi reunión entre semanagua, mba'éichapa jaiko ha japredika va'erã ha avei jareko heta video. Muy bien, upeichaite. Una vez que ñañemoĩ pe, pe meta, mba'épa jajapo va'erã jahechaháicha pe ta'angápe? Mba'épa ojapo hína ñane hermano pe ta'angápe? Eh, hermana, hermano Sergio Ortiz. Claro, es importante ya seguíramos mi sugerencia oñeme'ẽva ñandéve, ¿no? Ñande aty entre semanagua. Ha justamente ñane hermana ojapo upéicha, ¿no? Pe nota para ko imagen dice que ñane hermana también dice omoĩ la meta opredika hag̃ua informalmente, ¿no? Entrega pe mozape peteĩ tarjeta jw.org, ¿no? Así que oaprovecha pe oportunidad ha omoĩ en práctica. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Jaseguína ko'ág̃a pe párrafo 19, por favor. Ñapensávo entéro umi méta ikatúvare ñamoĩ, ñanemandu'ákena umíva apytépe oĩha peteĩ iñimportantetereíva, ñañeha'ã jareko umi kualida porã Jehová oguerohorýva. Mba'éichapa ikatu jahupyty upe méta? Por ehémplo, ñamoĩ chupe ñamombareteseveha ñande jerovia. Upearã jaleekuaa ñane puvlikasionkuéra, umi artíkulo oĩháme umi suherénsia ohechaukáva mba'éichapa ikatu ñamombarete ñande jerovia. Ikatu avei ideprovécho ñandéve jahecháramo umi vidéo oĩva JW Broadcasting-pe, ojekuaahápe mba'éichapa umi ermáno ijerovia mbaretéva ombohovái ra'e umi situasión ivaietéva. Upéi jahecha mba'éichapa ikatu jasegi iñehemplokuéra ha jajerovia avei ha'ekuéraicha. Porandu párrafo 19 he'i, Mba'épa ñanepytyvõta jareko hag̃ua umi kualida Jehová oguerohorýva? Hermana Débora. Ikatu jaheka informasión umi kualida tekotevẽva ñamba'apo porãve. Por ejemplo, ko'ápe oñeñe'ẽ pe jerovia, ikatu jaheka publicación o artículo ome'ẽva sugerencia iporãva ñamombarete hag̃ua ko kualida. Térã avei jahecha umi video oĩva broadcasting, umi experiencia ñane hermanokuéra ohechauka ijerovia mbaretéva ha upéi ikatu ñañeha'ã ñaha'anga hikuái. Muy bien, upeichaite. Ha ko meta, ikatúpa enterovéva ñañemoĩ? Oĩ alguno que ndaikatúiva? Hermano Gabriel. No, enterovete ikatu jareko meta, meta espiritual. Por ejemplo, meta he'ise griégope más allá. O sea, jahecháramo tenonderáre. Por ejemplo, ikatu, por ejemplo, jajapo peteĩ mba'e jaikuaa espiritualmente. Por ejemplo, enterove ñaikotevẽ jajapo upéva. Umi hermano precursor, umi hermano anciano, umi superintendente de circuito, umi publicador pyahu, enterove ñaikotevẽ jareko meta jasegi hag̃ua. Muy bien, exactamente. Ha ko'ã cualidad tekotevẽ, jepa jatopáva, por ejemplo, Gálatas 5, 22, 23, Colosenses 3, 12, Segunda de Pedro 1, 5 a 8. Iporã jalee ha jajepy'amongeta. Mba'épa ofalta hína chéve? Bueno, ha ñañeha'ã jahupyty ko'ã mba'e. Jahechamína ko'ág̃a párrafo 20, por favor. Katuete enterovépe hi'ãiterei jajapo hetave mba'e Jehová servísiope. Pe múndo pyahúpe ningo ikatúta jaservi porãiteve chupe, pórke ikatútama jajapo umi mba'e hi'ãitereímava ñandéve. Péro og̃uahẽ mboyve upe día, jaaprovechákena entéro oportunida jarekóva ko'ág̃a Jehová servísiope. Péicha katuete javy'avéta ha menove ñañeñandu vaíta. Iñimportanteveha ñambotuicha ha ñamomba'eguasu hína Jehovápe, ha'e Ñandejára ovy'áva. Upéicharõ, Javy'ákena umi priviléhio jarekóvare ko'ág̃a. Gracias, gracias, hermano Francisco. Iporãiterei angirũ la nde lectura. Lo disfrutaiterei, gracias. Porandu 20 he'i, Mba'épa ikatu jajapo javy'ave hag̃ua ha ma ha menove ñañeñandu vai hag̃ua? Hermana Cristina. Jaaprovechava'erã umi priviléhio jarekómavare ha ñamba'apo ñamombarete ñande jerovia. Ñamombarete hag̃ua ñande jerovia, upéicha javugáta katuete. Muy bien. Iporãiterei. Así que iñimportante upéva hína. Ñanemandu'ákena. Ñañeha'ã ñame'ẽ pe iporãvéva Jehovápe. Ha jajapo entéro priviléhio jaguerekóva Jehováicha, ajépa, vy'ápe. Ajépa, jajoguase chupe. Así que iporãiterei ko mba'e ñaaprendéva hína. Péro mba'épa opyta ñandéve? Mba'épa hína umi punto principal? Mba'éichapa rerrespondéta? Jaguereko mbohapy porandu. Primerorã, mba'éichapa pe ehémplo Jesús omoĩ va'ekue ñanepytyvõ javy'a hag̃ua oimeraẽ asignasión jarekóvape ko'ág̃a? Hermana Juanita. Bueno, Jesús omoĩ ñande pe ejemplo kuri ajépa pe umi mokõi esclavo ha peteĩpe ome'ẽve kuri ha ótrope ome'ẽ menove, pero fue eh, lo mismo que pe primero guarépe pe segundo oñeha'ãmbaite ha eh, noñedesanimái pe sa'ive ome'ẽ haguére chupe. Así que ñande jarekóramo tanto privilegio hetave o sa'ivéramo, ñande ñane paciencia arã avei ha ñamoĩramo pe meta, por ejemplo, eh, según ikatu, ikatu ñande edad rupi ndikatúi, o sea, ikatu umi mitãvéa eh, paciencia ramo amo último pe ohupyty pe meta omoĩva, así que iñimportanteterei jaraha en cuenta upéva. Muy bien, hesakuaitépe, Juanita, upeichaite. Pe mokõiha, mba'épa ikatu jajapo ñaporombo'e porãve hag̃ua? Hermano Francisco. Ñañeha'ã ñaime porãve, primero que nada jaestudia porãve reunionrã, japrepara umi comentario ikatúva oipytyvõ ñande rapichápe ha ñandéve voi. Ha avei ñaime bien atento reunionhápe, por ejemplo, porque jahecha rupi umi video térã mba'éichapa ojejapo umi tema ikatu ñaaprendeve avei ha péicha katuete ñamombaretevéta ñande jerovia. Muy bien, iporãiterei. Ha ipahápe, mba'eichagua métapa ikatu ñamoĩ ikatu hag̃uáicha jahupyty? Jahecha alguna meta, ajépa? Ikatúva ñañemoĩ. O uno personalmente, quizás diga, che ajapóta ko mba'e. Gladys. Ha che meta ha'e che me quiero, que me quiero bautizar. Upéva la che meta. Excelente, Gladys, excelente meta. Muy bien. Iporãiterei. Ambue meta opytáva ñandéve jaestudia rire ko artículo, mire heta jaguereko ajepa. Juanita. Sí, che ko'ag̃aitéramo ajapo jey precursorado eh, auxiliar, no? Che la che meta ajapo pe precursorado eh, regular ha eh, aha'arõ upéva hína cualquier momento ikatu ajapo. Así que Jehová mediante ág̃a ajerurevéramo chupe ome'ẽta katuete chéve. Así que aĩ segura upéva. Qué bueno, iporãiterei, Juanita. Upeichaite, hermana Micaela. Ahecha pe párrafo 19, no? Ñapensávo entéro umi méta ikatúvare ñamoĩ, ñanemandu'ákena umíva apytépe oĩha peteĩ iñimportantetereíva, no? Ñañeha'ã jareko umi kualida porã Jehová oguerohorýva. Así que che meta es, por ejemplo, la que dice Gálatas, ¿no? 5, 22 y 23, de cultivar los frutos del Espíritu. Muy bien, excelente. Iporãiterei, gracias, Mica, de compartir haguére orendive. Así que ajépa ideprovechoiterei ko estudio ha jajepy'amongeta eh, heta tiémpore ko, ko mba'e. Katuete ñanepytyvõta ñamehorave hag̃ua entéro mba'épe ha pe iñimportantevéva, jajapo hag̃ua entéro mba'e vy'ápe. Gracias, mande, pende comentario iporãiterei, pe preparación jajehechapaite, así que agradeceterei peẽme. Ko'ág̃a ñambotuicháta Jehovápe, japurahéivo chupe peteĩ purahéi. Pe purahéi ha'e hína pe 82. Purahéi 82 héra péicha, Jahesape ko múndope. Ipyenda Mateo 5:16 ha ñamohu'ã hag̃ua oñembo'éta ñande ñane hermano Iván Ochoa. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Jára Jehová, reiméva yvágape, roñembo'e ko este día Jehová roagradece hag̃ua pe oportunidad rorekóva ore hag̃ua como congregación. Primero roheja que ko mundo oĩ pytũmbýpe, ajépa. Oĩ heta mba'e vai oreperhudikáva. Péro péicha avei roreko nde luz hesakãva, nde ñe'ẽ, umi puvlikasionkuéra, umi ermanokuéra, umi ansianokuéra. Upévare rojerure nde espíritu sánto ha ne vendisión roime haguére orendive ñamoĩ hag̃ua en práktika umi mba'e oreaprendéva ko atýpe. Ha avei orekonsentra hag̃ua nde servísiope ha umi mba'e rombovy'áva jahecha haguéicha pe ñemañaha. Ñamoĩ va'erã romoĩ hag̃ua méta enterove. Jehová, por favor, ebendecimi pe congregación Guernica Guaraní. Ajépa heta hermano iguapoterei oreko. Epytyvõmi a cada publicador, a los cabezas de familia, a sus ancianos, osegi hag̃ua nde tape porãre ojapoháicha. Jehová, rohejase avei ko este día nde pópe rojapo hag̃ua nde voluntad entéro mba'e rojapóva. Ha avei Jehová, eperdonami ore falta ha pekádo rojapóva. Ha nde Ra'y Jesucristo rupive ro'e ndéve taupéicha. Gracias también por la oración. Gracias. Gracias, hermano. Muy lindo, muy linda la oración. Gracias, ojalá de oración ahí por ahí. Iporãiterei, Iván. Hola, Elvis. Gracias, depuetas haguére. Hermosa la Hola, hola. Hola, Hola, Mirna. Hola, Mirna, mba'éichapa, la debo. Hola. ¿Cómo estás? Muy linda la meta, Gladys. Bautismo. Ah, sí. Sí, sí. Es mi gran meta. Qué lindo escuchar las metas de otros, ¿no? Que nos anima también a nosotros. Muy, muy lindo. Sí. Si tuviéramos más tiempo, escucharíamos la de todos. Pero bueno, es poquito el... Es verdad. Quiero aprender a hablar bien el guaraní, pero solamente un milagro creo que lo van a hacer. De lectura guaraní, pero mía, y por ahí, así que va bien, ¿eh? Sí. Deikatu, Fide. Deikatu. Sí, Joel, muy buena tu conducción de la atalaya. Bien ahí, che. Hermoso. Bueno, gracias, Angirú. Muchas gracias. Con la ayuda de Jehová y de ustedes que me comentan, ¿no? Porque si no... De Natalín que te salva las papas, ¿no? Y también Nati que me está ahí. Apuntalando. Sí. Gracias, Nati. No, ella. Ay, sí, ahora somos dos, Nati. ¿Eh? Hay que especificar ahora. No, pero a ver si tenemos Nati las dos y no. Eran muy buenos los comentarios también. Sí. Lindo escucharte también. Yo quería agradecer al conferenciante, hermano. La verdad que pude entenderle todo muy bien. Así que agradezco mucho eso, porque muchas veces ijetu'u para lleve entender. Muy clarito, Iván. Gracias. Y también gracias por quedarte toda la reunión, los comentarios también, estar ahí apoyando. Me sacaste justo lo que iba a decir, joder. Discurso, hermano. Gracias, hermano. Gracias. ¿Sos de origen paraguayo, sí? ¿Paraguayo? No, no, argentino, che curepa. Pero increíble la conferencia, hermano. ¿Eh? Ikatúpa, hermano, a llevarle mi ¿eh? ¿Cómo? ¿Cómo? Ikatúpa llevarle mi a mi mamá, che saludo, te dice me de congregación pegua, Luis. ¿Cómo se llama? Luis. Luis. Ah, sí, fue creo que ayer. No, no creo, no. ¿Cómo? El flequito. Medina. Medina, esta no es de David. Ah, No. sí, estaba ahí. Estaba ahí. Bueno, eres usted, Luisa de ahí, porque jae kuri, a Francisco de ahí, precursores de. Tú, ah, bueno, ah, claro, cierto. Bueno, Luis estuvo en varios lados también. Sí, sí, ahora creo que está Tristán Suárez, me Tristán parece. Suárez, ah, sí. es verdad. Ah, Luisito, sí, sí, está en Tristán Suárez ahora él. Ahora ya sigue. Mira, ¿vos de qué Luis hablas? ¿De Medina? Sí, sí. O... La que estuvo con nosotros en el curso. Ah, sí. Ah, Sí, Luisito. Elvira también estuvo contigo, ¿no, Luisa? Elvira. Sí, pero ese en San Vicente, pero Luis estuvo con nosotros en Mariano Acosta. Ah, Mariano Acosta, sí. Nosotros nos despedimos, nos estamos quedando sin batería, así que la próxima nos vemos. Bueno, chicos. Bendiciones. Todos. Chao. Elvi, Irma. ahora vos te ves en HD. Ahora vos te ves en HD. Ah, no, a nosotros. Mirna, por lo que veo no estás sola, tenés compañía, ¿no? Saludos también a los que están ahí con vos. Tu familia. Mauri, La cámara, está pero silenciada. Ahí. Son, No, son decía tres por que lo que están un veo. poco tímido para salir en la cámara, pero están acá escuchando también. Bueno, mandale saludos. Saludos. Mauro y Maura. Chicos, Saludos, chicos. poné la manito por lo menos. Mauro, Mauro. Qué bueno. Ahí está, ahí está. Hola. Hola. ¿Cómo andan, chicos? Ahora. Qué bueno. Hola. Es igualita vos. Qué parecida a la mamá. Es igual. Re igual. Qué bueno, excelente. Esa pajera. Sí, seguimos Maura. por acá. dice. Maura y Mauro, ¿no? Maura y Mauro, sí. Maura y Mauro, sí. Ah, ¿Por qué le pusiste, Y el Mirna, eso papá quiero saber, Mario. ¿por qué le pusiste Maura y Mauro? Porque son mellizos. No. No, sí, no, no tiene la misma edad, me No, parece, ¿no? Yo, a mí me gustaba el nombre Maura desde, Se desde nota. siempre, antes de tenerlo. Bueno, vino Mauro, pensé que no iba a venir más Maura, pero vino también Maura. Sí o sí. Menos mal que no vino un tercero, sino cómo le ibas a poner. Sí, no, Maurito. Mauricio. Mauri, Mauri. Maurito, pero Maurita. Sí, así le llamamos acá nosotros, Maurito y Maurita. Maurito y Maurita. Y, Lo bueno es que cuando te retan, Maura, capaz que te confundís con tu hermano y decís, te están retando a vos, no me están retando a mí. No, a veces dice, Mauro, te llama mamá, dice, no, pero le estoy llamando a ella y ella dice, no, te llama mamá. Le Ah, ¿viste? Los dos solos tenés, Mirna. Sí, sí. Dos. Ah, mirá, qué lindo. Sí. Este, ah, y nos dice, ustedes son la familia M, nos dicen, porque mi esposo se llama Mario y yo Mirna. Todo por Mirna, mamá. Encima mato, MM. MM, sí. Original. Mirá. Linda. Saludo a tu esposo también, Mirna. Dale, Sí, gracias. Les saludos, dejo, Chupe, así sí. que Bueno. me voy a hacer A algo. cocinar. Bueno, Bueno, mandás un saludo. Chao. Tengan buen fin de. Chao. Chao, chao, saludos a todos. Chao. Dale, gracias. Gladys y Sofi. Ahí está. Ojo. Hola, Sheila. Gladys se fue, me parece. Ay, sí, no está Gladys. Sí, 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 ya estaba se fue. recién. Hermanito, yo Hola, lo. Sheila. Bueno, gracias, hermano. Gracias. Gracias, saludos. Nos vemos, Iván. Saludos, Monte. Ya yo chata, Bendiciones. pendiente, chao, chao. Chata. Náuseas, jamás veí. Gracias. Bueno, Juanita. Saludos, pero Chao, Juanín. Yata, saludos. Pintó el hambre, ¿eh? Chao, Cris. Chao, Cris. ¿Cómo estuviste Chao, la Cris. presión hoy? ¿Cómo estuviste la presión hoy? ¿Mejor? Muy bueno a la mañana y re tranquila. Así que Bien. pude hasta el final estar bien atenta. Qué Así bueno. que, Bien, Eso es bueno. además le Eso, ¿cómo puse, es? le puse una goma eva oscura a la mesa que es blanca Claro. para que no me afecte también la vista. Así que bueno, Qué buena idea, ¿eh? buscándole la vuelta para llegar hasta el final de la reunión bien. Así que Bien. gracias, Jehová. Bien, bien, bien. Qué bueno. Bien. Hasta luego, chicos, que estén bien Chao, todos. Cris. Bueno, cuídate, Cris. Nos vemos. Hola, Jay. Hola, Sheila. ¿Cómo andás? Hola, Sheila. Qué bueno verte. Te vimos. ¿Se escuchan bien? Sí. Sí, se escucha. Sí. Ay, qué bueno. escucharte comentar, Sheila. ¿Cómo? Queremos escucharte comentar. Obama. Aunque sea un poquito. La semana pasada comentó, ¿eh? Que re bien, así. Y excelente, sí. Sí, me da vergüenza. Debe Me mandarte cuesta mensajito, todavía. Sheila. Muy bien. Ay, perdón. Vos sos Bueno, inteligente, vos podés. Esa chica, yo la conozco, es inteligente. Tiene vergüenza, pero nosotros no tenés que tener vergüenza. Sí, no. Gracias, Ro, pero no es tan así, ¿eh? Pero si el guaraní es fácil, Sheila. Algunos nos salen como tipo Tarzán, ¿viste? Claro. Pero lo importante es que se entiende. Los comentarios se entienden y eso es lo importante. Y para Jehová es una alabanza. Yo a veces Mira, pienso, vos sos hoy comenté argentina. medio indio, ¿no? Medio indio sale. Sí. Yo no lo noté así, va, lo entendí. Porque me faltan las palabras que conectan, me parece. No, pero igual. La dramática, Es lo que claro. me falta a mí, los verbos y las preposiciones, pero me cuestan horrores, por eso que a veces prefiero no comentar porque para no decir una Pero cosa comenta bien, Fide. Pero No, Fide. Pronuncia todos lindo. comentan bien, la verdad que se entienden re bien los comentarios, son claros. Eso es No, lo los importante. míos no son tan claros. Porque yo. Sí, ¿Por qué te Chichita, reías sí. tanto hoy? Se ¿Qué tentó. hace tentar ella? Chichita comenta re bien comenta. Bueno, me Pero- parece que se tentó porque pasaba justo el huevero, ¿no? ¿Eh? ¿O por qué te acordaste? ¿Por qué? No, el huevero pasó por acá, Roxy. Por acá pasaba, por acá era. Porque tiene la costumbre linda de pasar los El gallo de domingos a la hora de Francisco la también reunión. se escuchaba, el gallo de Francisco Ah, también. sí. El gallo de Francisco. El de Jero. El de Jero, sí. No, no. No, Jero Acá, acá el huevero da una vuelta, va, pasa por enfrente de casa, va hasta la esquina y pega la vuelta y vuelve a pasar despacito, ¿viste? Por si Sí, la alguno otra se vez- arrepintió. Y después se viene para acá. Claro, cuando lo en la escuchamos de casa Sergio y de Sabri, ya Sergio. sabemos que después viene para acá. Después lo dejó él. Primero, como Sí. están cerca, primero lo escuchamos en la casa de uno y después en la casa del otro. Ah, mirá. Es ¿Pero así qué vive realmente. Cerca a Yo le cuántas pongo cuadras? unos clavos, viste, ahí enfrente para que Seis, no pase siete más. cuadras. Sí, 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 cuadras. siete cuadras. Sí, sí. Ah, mirá, y Cinco. pasó por ahí. Cinco pesos. Si vas, sí. Sí, porque tenés que hacer un zigzag. Sí, pero- cinco son. Sí, sí, cinco, por ahí. No más de eso. Ujú. Así que- Pero Luisa es profesora de guaraní. Luisa Ah, Luisa. Y yo me mando, nomás, mamá, ñaigo, y leche de revista, además que año mandante, más Muy bien, así tiene que ser. Sí. Es tu idioma materna, ¿viste? Así que nos mataste a todos. ¿Ves? Chichita, ¿vos sos de una provincia o de dónde? ¿Vos sos de una provincia? Sí, de Corrientes. Ah, me parecía. ¿Cómo pronunciaba la CH? Sí. Sí, yo estuve con ellos 7 años y volví ahora, ¿viste? Y ahora me cuesta retomar. Y es Sí, como que pero yo ya bien. me Pero quedo, te defendés Te muy bien. defendés muy bien, Sí. muy bien. Sí. Pero Sí, me sí, cuesta. sí. ¿O será que yo misma me... Como, Capaz que te pones nerviosa, puede ser eso. Sí, sí, sí. Como que, Pero sí. Pero sí, se pone Y a veces el, ¿cómo se llama? El no querer equivocarnos como que nos cohíbe Claro. un poco, pero Es como una presión nos que se equivocamos. autopone Yo a uno. veces también atravesado le meto algunas palabras, pero bueno. Y eso que soy paraguayo. Pero, Pero si vos lo decís, nadie te dice nada. O sea, Claro. no, y a nadie le vamos a ¿Quién te decir va a nada. criticar? al guaraní hablante, si lo dice, lo dice él, está bien, se respeta. Sí, no, pero... Pero si lo decimos nosotros. Y al revés tampoco, porque entendemos y sabemos que está aprendiendo y es más, valoramos el esfuerzo de comentar de sus propias palabras y de esforzarse. Se valora mucho eso. Y más, uno seguramente nota también de los estudiantes, ¿no? En la predicación. Quizás hay muy pocos que capaz que se ríen, pero muy pocos. Los que en serio valoran, se ponen muy contentos de escuchar a un argentino hablando guaraní. Muy contento. Padre, por eso cuando alguien da un comentario, un argentino da y se equivocó mal, nosotros, ah, sí, bien, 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 viste, porque lo entendemos. O sea, dándole la vuelta entendemos lo que quiso decir. Sí, sí. Sí, sí, sí. Ah, o sea que ya sabemos si Francisco nos dice bien, bien, es porque... Claro. Sí, sí, sí. Ah, no, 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 no. Es una linda idea, ¿eh? Te quemaste, Francis. Francisco. ¿Cómo? Te quemaste, digo, ahora ya sabemos, nadie levanta la mano para... Ah, sí, sí. No, acá se destacó siempre por eso. La mayoría de los paraguayos como que no se fijan. O sea, yo, por ahí hay algunas congregaciones que uno dice, bueno, pero acá no, no sé, o sea, no están ahí corrigiendo todo el tiempo a ver si... Ah. No, acá es libre. No, y en Berazategui también, ¿eh? En Berazategui no, nunca nos dijeron, no. Por ahí después, si vos le querías preguntar, Claro. me equivoqué, dije algo mal o lo podría mejorar, capaz que ahí sí te lo dice. Y algunos no te quieren decir, No, no te que, quieren que decir. te equivocaste, Sí, sí, para no hacerte sentir Sí, no mal, tienen que pero uno sentirse mal. necesita también. Cuando estaba José Mora, ¿se acuerdan de José Mora? Él Sí. de la No, ese a mí me tenía cortito. ¿eh? Pero él lo corregía hasta los paraguayos, a Francisco lo O sea, tenía loco. Pero, Digo, bien que Vos hizo. comentás y te decía, él te decía, pero tenía así, razón, en sílaba algunas que cosas tenía repita. razón. Quizás a veces viste que hay palabras en guaraní que te cambia totalmente la idea. O sea, Claro. vos decís una palabra mal y te cambia totalmente la idea. Quizás ahí uno puede, para que el hermano después sepa, decirle, pero siempre con amor. Pero si no, si se entendió el comentario y es lo importante eso. Pero ponerle yo qué sé, o qué no es lo mismo que o qué. Claro. Sí, porque o qué es dormir o qué es puerta. Entonces ahí, entonces esas cositas así. Igual, a medida que uno va comentando el contexto, también te va a entender qué es lo que el hermano estuvo Algo que me comentando. gustaba del hermano Mora es que siempre, a pesar de que él era del Paraguay, pero él andaba con su diccionario de guaraní a cuesta. Siempre. Y extrañamos, yo personalmente, las lecciones de guaraní, porque en cada domingo nos hacía pensar o buscar alguna palabra que no hayamos entendido. O sea, una palabra bueno eso. nueva. Siempre hay alguna nueva. Entonces él siempre estaba pendiente de esas palabras nuevas para que nosotros aprendamos. Sí. Me gustaba de él. Sí, está bueno. Está Pero bueno la porque la verdad que muchas veces nosotros tampoco sabemos todos los significados. Quizás yo, por ejemplo, lo saco por el contexto. A veces Nati me pregunta, ¿qué significa esta palabra? Y me quedo como dudando, ¿y, pero qué dice antes o qué dice después? Léeme la frase completa. Y de ahí deduzco qué es, ¿no? Sí, yo Pero, lo mismo. exacto, exacto. Está bueno lo del diccionario. Sí, yo tengo la ventaja para mí que ahora las publicaciones se hacen en guarañol, no se hacen en guaraní. Seamos sinceros. Una mezcla. El guaraní de Eso yo hace le- 5 o 10 años no es lo mismo que el de ahora. Sí, no, eso no, yo le no. comentaba ayer a Mirna justo que estábamos hablando de que cuando recién me preguntó desde cuándo estaba en guaraní, le digo, cuando recién empezamos guaraní, las publicaciones eran re difíciles de entender y tenía palabras súper difíciles que a veces ni el guaraní hablante las entendía. Me acuerdo el folleto exige, el folleto exige que tenía que ser fácil, era re difícil para entender en el guaraní. Sí. Sí, después por eso lo cambiaron, ¿no? Fueron cambiando. Sí. Sí, sí. Lo Está volaron. bueno eso. Volaron, sí. Javi. Y Javi, vos que sos katupyry también. Javi, No, no quería venir a la congregación de guaraní. Y nosotros queríamos que sí. Él quería ir a español, luego no, no podés, Javi. Y ahora, El de abajo. Pero lo convencimos. qué grande, ¿eh? Un gran valor, Javi, ¿eh? De guaraní. Yo no. Yo no. Bueno, queridos hermanos, nosotros los vamos a dejar. Bueno. Gracias por la linda compañía. Gracias por todo, ¿eh? Animarnos. Chau, Sheila. Chau, Sheila. Nos vemos en la Nos semana. vemos. Chao, Chao. Chau, chau. Saludos a tu mami, Sheila. Dale, gracias. Un lindo día. Igualmente. Chao, Javi. Chao, chao, chao. Chau, nos vemos, hermano. Buenas tardes.